I really like being able to express our ideas in a safe environment through debates and presentations, so we were offered this opportunity to enhance our communication skills. We get to learn anatomy with state-of-the-art learning methods in order to help us better understand and visualize body's organs and help us prepare before we go on to our cadaver lab. So it's great that we have the opportunity to develop our own research from scratch. We are assigned with advisors who are our ajahns and also our dean. So basically we are learning from the best of the best. I really like the chance for us to do our very own Lit First literature review, which allowed us to deliver our ideas in a professional manner, which is especially important for the medical field. So studying here, they did not only taught us medical knowledge, but they also taught us the real-life skills, such as the importance of clinical defenses and also the manner to respect our ajahn and our patients. And these skills are very important because we must use both Thai and international cultures to approach to our patient with respect. We learn about technologies related to the medical field. So for example, we learn about programming, we learn about the development of medical equipments, and we also learn about the use of artificial intelligence in medicine. So basically we are not just any ordinary doctor, but we are the doctor that can make changes. We get to step up into clinic and learn hand-on treatment care at KMITL Clinic and Srinthorn Hospital. Although we work hard and study a lot, we also have time to relax and relieve stress by playing sports and enjoy our time with our friends. We emphasize our 4 learning outcomes to develop the most capable 21st century doctors. Being a good doctor means enjoying what you are doing and always improving on both medical competence and humanities. Well, it's a great experience, and it's actually quite a pleasure to teach an international student body and to bring to it an international background from the faculty. We build our students up for success. We build the future of medical innovation with our new King Mongkut Chakunhan Hospital. I really like how we are able to work in our clinical group and learn together. We learn how to work as a team and grow together. It's such a great place to be since we all help each other to succeed. Okay, all right. Let's have a round of applause for the video, please. Thank you. Sawadee ka, everybody. Good morning, good morning. How is everyone today? Let's try that again. How is everybody today? Yes, very good. I love it. I love the energy. I love the energy. So, hello, everybody. Welcome to our annual open house event here at MD-KMITL, Thailand's first international medical program. My name is Dr. Saranya Paisawang, and I am the Associate Dean for International Affairs. We are live streaming right now, so let me say hi to everybody in our lecture rooms and then also downstairs. Thank you so much for joining us today. We are very honored to have you all here on your very wonderful day off, so thank you for your time also. Today we're going to be learning more about our faculty, our curriculum, and we'll get to talk to our students so that you can understand why MD-KMITL might be the best choice for you or your students. Okay, so let me check the energy one more time. How is everybody today? Hey, everybody wave, hi. Okay, very good. You know, it's very tough to entertain a large crowd of people. So without further ado though, I'd like to just tell you a little bit about today's activities. Let me get out of the way some housekeeping here. So we're going to have very wonderful informative sessions, and we'll also, weather permitting, have a campus tour as well. So we'll go ahead and begin with a little information from our founding dean, Professor Nancy Kiet Khajan. And then we'll learn a little bit more about our new curriculum from our associate dean, Professor Thanyapong Natnakorn. And then we'll talk to some of the students by the students session led by myself. And then we should be able to wrap up at around 10:30. Okay, because we've got a full day afterwards as well. But 10:30, then we will
everybody have a ticket in the room, is that right? And you have numbers also, I believe, or you've been given some numbers. Our first 100 people, or registered students actually, are fortunate enough to be able to go to our MD KMITL campus tour. So at 10:30, we will have our first year students. You've seen all of their wonderful faces downstairs. They're going to be guiding you on a tour, but we have 2 different tours that will start in different locations just so that we can help manage the large numbers. So numbers 1 to 50, and I'll make this announcement in just a little bit. 1 to 50, you'll start here at the faculty. 51 to 100, you'll start over at the dormitories, and then we're going to rotate together. There's going to be some walking, and again, weather permitting, hopefully we don't get rained on today so that we can have a wonderful day. Now, while our students are out to the faculty tour, parents, you are invited for a very exclusive Q&A session in the auditorium with your deans, with Ajahn Anand and then Ajahn Tanyapong. So you can go ahead and ask them every single thing that you want in the Q&A session. So for this moment, like when we start at 9, from 9 to 10:30, we won't be accepting any questions, so please hold your questions for the Q&A. And then if you decide to not go to the Q&A session and you want to go to the campus tour, then we are very sorry we won't be able to answer any questions outside of this Q&A. So you'll have to make that tough choice. But for parents, I think it's better if you stay in here so you can get to talk and really ask the questions that you need. Get the answers right directly from the people that actually wrote all the policies, okay? All right, so again, without further ado, let me go ahead and introduce our founding dean. He is a visionary man and a wonderful leader, and he will be explaining a lot about our faculty, so you can learn more about us today at MD KMITL. So please welcome Ajahn Anand Sikiyat Khajon ka. Thank you, Sonia. Good morning. Welcome to our faculties, and once again, I would like to thank for your times, and you all spend your day off with us. What I would like to give you a hint of our faculty is that it starts by the world is changing, and it's like medical education in the changing world. We are in the world that changed rapidly. So how can we produce the doctors with the 6-year programs to be able to work like 20, 30, 40 years ahead while the world changes rapidly? And this is the thing that they think that it's like a 5 tech trends that reshaping healthcare in the 2024. And you can see that it's about the telehealth, telemedicine, cloud computing, big data, Internet of Medical Things, and artificial intelligence, and augmented and virtual reality. And this just only for the 10th of this year. Since we have that concept in the beginning, we decided to start this small school. And this is where we are here. This is the Faculty of Medicine, KMITL. And we hope that we're going to be a global medical school that dedicating to the advancement in health technology. Our mission is that we have only 2 things. The first is to produce a medical student with international standard and can work everywhere in the world. And the second is that we would like to be leaders in creating technology and innovation for better healthcare for the nations, for the region, and for the world. And this is our concept, our directions. So here we targeted. We based on health technology, especially the digital healthcare, and we believe in collaborations. As you may know, that KMITL is very famous in the background in terms of engineering, technology, architects, and we are the first health science school in this university. So we have to use the universe strength, that is the technology, and that's why we incorporate technologies into
our medical curriculums. As we know that the technology is one major factor that will shape the medical practice or health practice. And this is our labor force, the workforce here. We have just only for the preclinical, the first 3 or 4 years here, we have the 33 academic staff, and we have 26 supporting staff here. We use the cutting-edge technologies in helping our students to learn faster. We try to make their learning experience as, what we say, try to make it as fun as possible, but you already know that study in med school is 100% not like a stress-free. It always comes with stress, okay? But we try to make the stress as small as possible, but of course we cannot get rid of stress. Basically I am a neuroscientist, so I know that stress has a positive features. We have stress to make our behavior better. But too much stress, of course, we're going to retard our intellectual function. But without stress, that's all we're going to stay in our comfort zone, and we will not get improvement. So we have something like here, as you can see in the hallway, the virtual dissections. We have mannequins that students can study anatomy, and the details of curriculum will follow later by Ajahn Thanyapong. And we also have the online resources that we subscribe for our students. So we have tons of books, we have the journals, we have video lectures, including some animations like a short video that students can study by themselves or use it as a review. And we spend multi-millions for this kind of subscription per year. Since we are a small school, we can create the experience that the big school cannot do. For example, like a simple, some hand-on experience in the very first year. Our first year students learn how to do the gene amplification that we know in terms of PCR. They have to study about the cell culture. In the second year, they study anatomies. And this is the lab that we create for our students. And this is the cadaver dissection workshop. And everybody knows that it's just a kind of ritual that if students come into the medical school, they have to have the cadaveric dissection class. But in our curriculum, we teach our anatomy is in the area that we call clinical anatomy and medical imaging. So we teach together the way that anatomical knowledge can be applied into clinical setting. So we teach alongside with the imaging. And we bring our students to our sister hospital, Chulalongkorn University, to real dissect in the soft cadaver lab. And the way that cadaver preserve is what they do there is that they do not use the normal formaldehyde. So the cadaver will look like a sleeping patient. So the student can do the decision and also can practice some simple medical maneuvers, for example, like intubations or venisections. And in the clinical year, we collaborate with Srinthorn Hospital, which is around 30 minutes from here. And it's a very big hospital in the eastern part of Bangkok. And at Srinthorn Hospital, they have like 140 staff there to help our teaching our students there. And in addition to what we have in the curriculum, we also have some extra activities for our students. For example, if we have a special lecture and seminars, we invite people from all over the world. We used to have like directors of the WHO Southeast Asia to talk with our students about the global health. We invite people from UN to talk about what is the effects of like gender inequity, what is the terms of societal injustice in medicines. We invite people from like Thailand
Institute of Justice to teach our students about this concepts of law, the rule of law, and the good governance. And here is our friend from Stellenbosch University in South Africa. We also emphasize on the humanistic part of medicine. As you know, that medicine is not like a very real solid science like physics. Medicine is a combination of art and science. Even you know very well how to treat patients, but you don't know how to talk with people, it will not be very successful. So we teach our students the humanistic part of it, and also teach them some culture. And this photo is taken from when we took our students to Wat Po to study the Thai traditional medicines, and we're lucky enough to have our abbot here to talk. He just came back from France, so he could speak English, and so he was very nice to us. And during the COVID time, we sent our students to have experience in other countries. And for example, here, we send them to Taiwan to study the Chinese traditional medicine there. So they study like acupuncture, cupping, and some kinds of medicinal plants in Taiwan. And this is what we are doing right now. And at this moment, our fourth-year students spend their time in Singapore with our friend in Singapore Polytechnic, and they study like design thinking in healthcare. So we try, as mentioned, that we believe in collaboration. So we work with our friends in School of Architecture and Design. So they help us in teaching about the design thinking, how to incorporate the user experience into the designs, actually for the healthcare. And this is our students. They just sent this photo this morning. So this is our student, our staff, and she is swimming from Singapore Polytechnic. Yeah. This year we also organized some kind of trips for our students. So this is a kind of extra. We just start this year, and students can spend like 2 weeks times in University of Wisconsin, the Green Bay, or study the kinds of biology there. And this is another thing, the extracurricular activities. During just last month, during the Mahidol Day, the September 24th, we organized activity for our students, so they learn how to do things like CSR for people here in KMITL. So we have a kind of campaign, like a safe-sex campaigns for our students in other schools in this university. And this is a bit of statistics. Perhaps you may be interested. Last year we have around like 160 actually applying to our school. And last year we accept 25. We have capacity to take students up to 50. That is the capacity that we request when we apply, when we submit our document to Thai Medical Council, and we are allowed to take 50. But so far we never take 50. We try to take those who've qualified enough to study here. And since you can say that our curriculum is it's quite different from the traditional medical school. We emphasize on technology, we emphasize on research, we emphasize on international culture. So I would like to say that this is not the place for everyone. If you believe in research, if you believe in technology, this is the place for you. But if you prefer like traditional medical school training, being here is quite tough and we have a lot of stress. And that's why we need a kind of activities here so we can know each other well. And this is the statistics to show where our existing students came from. So you can see that like most of them came from the international school. Some already have the first degree. Some graduates from the high school abroad. So when we accept them, we have a kind of pre-med camp just to make their like preparatory course to make
like same starting point. Okay. And this is our student achievement. Like last year, everybody knows that for being a medical student, before you can get your license, you have to pass the national license. And it has 3 steps. The first step, when you finish your, let's say preclinical part in the 3rd year. The second part is a clinical science that you can take it after you finish your 5th year. And the last one is a clinical skill that you take when you study your intern year or 6th year study. And this is our study. So I compare between the overall country and our school. So last year, our students, I think they're pretty good in the achievement. So our student passed 96% of our students passed the NL1, and almost 90% passed the NL2. Okay, and both NL1 and NL2 is above the national average. Since we are emphasized on research, so everybody have to do the research, and our students start to get some kinds of award from the research, and this is like a few years back. This is 2021, which our boys present their work in the IMRC, with International Medical Student Research Competition, and this boy groups also got this reward from the HealthCon, which is a startup for health, for the disease prevention, and they invent a small, like an AirTag that the patients, the subject can carry, and it will carry the important information in terms of medicine, their medical records with them. So if they got accident, then the doctors that see them can get the patient backgrounds or existing medication they already have. And this is the IMRC a couple of years ago. Then we got the grand prize, and they got the plaque from Her Royal Highness Prince Chakri Srinthorn. And this is last couple of years, they have the HepCon again, and they start to publish paper in international journal. And this is the kinds of some examples of the paper that our students publish. And early this year, we are very fortunate that we already have our first graduates batch. So this is when we organize let's say a graduation gala for them. And this is our first batch. You can see the face of the young doctors there. And when we first start, we almost have inadequate in terms of resources. But right now I think we are pretty well equipped. And you may know that we are in the process of opening a new hospital. And this is the KMCS, King Mongkut Chakunhan Hospital, that is going to be open early next year, a bit later than the plan. And this is the exterior, and this is the interior. So they're going to have a new space for our students to study. Of course, the main clinical teaching will still take place in Srinthorn Hospital, but students can use this hospital for ambulatory care study or their research if it's relevant to the hospital. And we try to make collaborations, and I show you, this is the collaboration inside this university. So we work closely with other faculties. So students we invite staff from other faculty to teach our students. Like the example that I already showed, the School of Design. Our friends in the Faculty of IT help us in teaching the AI in healthcare for our students. And this is the institution that we have MOU with. So you can see that from the university or from the private companies like Bamrurat International Hospital,
that our students have a chance to visit Bermuda to study some kind of high technology there, for example, like PET scan, how to treat the cancer patients. And we just signed the MOU with the Royal College of Physicians and Surgeons in Canada, with Green Bay, the University of Malawi in Africa. And a lot of people was quite skeptical that why we need to sign the MOU with the university in Africa. But I think it's a great experience, and students have to understand the diversity of people. And this is where they are. So this is a brief of what we are doing here. And so you can see that we are a bit different. And if you are interested, you can apply, and you can learn from each other, that we can get along. If you believe in research, and this is the place that you might be interested. Okay, so I hand the microphone to Ajahn Thanyapong, and he will give more details in terms of curriculums. Please save your Q&As, and we have the Q&A session later on. Thank you so much. All right. Thank you very much, Ajahn Nanka. So now everybody has a good understanding of why we were established and how we differentiate ourselves from everybody else. We're not saying that we're better, we're just different. If you want to be a different type of doctor, this is the place to be. You can also see that our international foundations, in medical school or in medical terms, being international medical program does not mean only English. So we need to be able to have you understand that today. That's the biggest take back, is that being at an international medical school means that you can respect and be able to move and work and learn in a different type and a dynamic educational experience. So it's not just about English, because every single language has its own cultural nuances, and this is why we are able to teach our students to respect Thai mannerisms and uphold the Thai traditions that we all have, because they're going to be seeing Thai patients, but also being equipped with 21st century skills so that if they do want to go abroad, then they're able to do so with high standards and quality that is matching of everybody else abroad. Okay, so to give you a little bit more about, to give you a little bit more information about now our curriculum, as Ajahn Anand mentioned a little while about research and all of those things, I'm sure that you really want to know exactly what you're going to be studying for your 6 years here. I'd like to welcome up to this stage Professor Thanyapong Natnakorn. He is our Associate Dean for Academic Affairs, and he will tell you and bring you all throughout the 6-year journey. So let us welcome him to the stage, please. Okay, thank you very much, Kupum. Good morning, everyone. So this is very early morning for our holiday, actually. So I think we're still sleeping for some time. So thank you again for coming to this open house. Thinking of what I should say to you, because this is the 8th time that we have this open house. Still remember the first time that we had at Bangkok Art and Culture Center, near Mabun Kong, near MBK Center. If you say Mabun Kong, means that you are old, like me. So, but then, it's kind of a job for a teacher that you have to say everything the same and the same all over the times, and then you expect that people will understand what you are saying, but in fact, they will not, and they won't for some reasons. So I'm going to tell you about how we are going to deal with your future medication if you choose to come to this school. We start with the curriculum long time ago, because when we started this school 8 years ago, there will be a vision that we want to make something different.
At that time, no one's actually know how to deal with this kind of curriculum, but we think, it might work. So we started, and by now it's become too old, not up to date. That's why we actually revised the curriculum, and that's going to be the curriculum that you guys are going to study. By the way, don't say you guys to the elders, because that will not be very polite. When we have this curriculum in 2017, in that time, we want to make MD curriculum that international, still 6-year program, because in Thailand you need to study at least 6 years to get MD degree. But we want to have something that different in terms of we will focus on research. And we know that research become something that important for studying in the future. We want to make something different in terms of application of technology and innovation into medical science and medical treatment. That because KMITL is famous for technology, as you all know. So engineering, architecture, and technologies are very famous. That's why we want to bring these technical skills into what is going to be for the health care in the futures. And we want to make the student work on it, not just only learn it, but they have to do it themselves. Of course, in the 6-year program, you need to have this kind of milestone or step that in order to become a practicing physician at the end of year 6, then you have to expose so many things, starting from something that is general, and then you go by the anatomy, physiology in the system base. You get some information about disease, how to treat, how to diagnose the disease, and then you have the clinical experience, a so-called clerkship, and then you work on your own patient's care or maybe some of the projects. But still, because we want to focus on research, that's why the student need also to conduct some of the research project. In the previous curriculum, we call this thesis. It's like when you're doing the graduate degrees and you have to do your own project. You do your own experiment, conclude the experiment, and then publish the results of the experiments that actually you did. In our MD program also, we want the student to at least ask questions that are relevant to their understanding or their interest, and then did do some research, like collect data and then analyze it, and then publish it in terms of thesis, or if they can have the publication in the medical journal, that will be better. But when we ran this program, we have run this program for 6 years now, and a full cycle that we get one batch of the graduate. We know that there are some problems in terms of dealing with these, objectives we want to accomplish in our curriculum. That students do have problem with research, because they don't know how to deal with time management. Even though we have time for them, we have money for them to do research, but students always procrastinate things until the end, and then some of them may not finish the research within the time that we expect. That will interfere with how they can graduate, because in the previous curriculum, we asked students to complete their thesis, and they have to complete their thesis before they can get the degree. Even though they have passed all the tests, but if they don't finish the thesis, they don't get the degree. And that's going to be like burden for students, a lot of students, especially when you get into the clinical years and you don't have time. I mean, you have time, but you think that's just not enough because you have the other priorities.
And then, because with the expectation that the student have to focus on research, that means that we actually reduce some of the clinical exposure in year 4 and year 5, but then students do not actually acquire what we expect in terms of research, and then they also just see less patient than what we expect. That's why we need to revise the curriculum to actually solve these problems. The new curriculum, or the curriculum that you are going to study at the moment, are still the outcome-based curriculum. And then we actually regroup the subjects that you have to study into the module, which is going to be 8-week modules. You're going to see in the further detail how you're going to, we are going to organize it. But then, we also would like you to increase more clinical exposure. We try to introduce the clinical exposure into the very early time. And then we optimize the research activity only to the research project. You don't have to spend, let's say, 36 credits on thesis. It will be reduced only to 12 credits. That could be possible for the 6 years. But for some of you who actually would like to do more intensive research, you can apply for master's degree. These are the 4 outcomes that you are going to acquire or finish when you actually complete these studies. We want you to be a competent medical doctor, of course, because you are going to be in a medical program. So everyone should be able to practice medicine once you finish this program, right? That means that you actually have to meet the requirement of Thai Medical Council to become practicing physicians. Otherwise, there will be no use of studying in medical program if you cannot be a doctor. But in addition to this medical doctor competency, then you need also to demonstrate that you are also a capable researcher. And they say, everyone has to conduct your own project. Not like a group project you did during the high school, but you have to have your own project. And then you have to complete that, and you have to conclude the results of experiment and then publish in some way. Like, you can have the research report, or you can have publication if it is good enough. And you also need to demonstrate that you have innovation and technology competencies, which are something that important for 21st century survival. Of course, technology is a lot of new technology, especially AI. At the moment, everyone has to know how to at least, deal with AIs, or you can create, or you can actually utilize the most out of these technologies. And of course, we are international program, so we want you to be internationalized or globalized as possible. And as Ajahn Pum said, it's not that only about speaking English, which I think everyone can do at this moment, but you have to have the mentality of being a global citizen, because something that affected us might happen everywhere in the world. And we are in a world now that a lot of things happening. Thinking about what happens in the Middle East, in the Ukraine, or something like the emerging diseases. And these are the outcomes of the curriculum that we actually would like you to meet. That means that by the end of the study, you should show us, or you have the evidence that you actually complete these outcomes. And that will be something that we will put into your own portfolio that we're going to check at the end of the study before you can graduate and get your degree. And into the details of what are it's going to be in terms of the credits. Now our program actually consisting of 240 degree in credits, and then is divided into different parts like general subjects, and then
the foundation of medicine, and then clinical clerkship, and practicum, which is when you actually working in the hospital, and then you also have research experience. These are something that we map in terms of your journey in the 6 years. We're gonna divide it into block, like on the module, like I said, it's usually consisting of 8 weeks or 2 months. So during 2 months, you're gonna learn only in that block, and you can say that it's gonna be something that might affect in terms of overall how you manage your stuff. You have to concentrate a lot on studying. And you can see that in the new curriculum, we're starting right after you enter the school. So there will be no way of you, for enjoying. You can enjoy your life. But, it's not like, so it's like, when I was medical students, the first year was like chill, but not that anymore. So once you get into the school, then you have to start studying. You have to know how to manage your time. And then once you finish the first 3 years, and then you have to pass national license part 1 in order to get into this clinical clerkship. And you can see that now we have clinical clerkship all throughout the 4th and 5th years. And then for the 6th year, you become extern or the pre-intern at the hospital, at the Silinton Hospital. Then you're gonna have the work week all year long before you finish all the exam and then graduate. So it's going to be quite intensive. So this is not for people who want to be chill. So you need to know that studying medicine is hard. For the so-called preclinics, or before you see the patients, you're going to learn these foundations. A lot of stuff going on in terms of like chemical basis, cellular basis, whatever, there's going to be organized in the module, like I say. And then you're going to have your clinical years, which mainly at Silinton Hospital, and some parts at our own King Mongkut Chakundahan Hospital. So you're going to have very large number of experience for clinical stuff. So compared to the previous curriculum, like I said, now we expand the clinical work into a lot more than before, and reduce the research credits to only 6 credit and 6 credit of elective. So to a total of 12 in terms of research experience. But then you have the option, if you want to do a master degree, you are more than welcome to join. So these are the changes that we have for the new curriculum. Like I say, these are the things that we think that might affect or how you're gonna make the most out of the program, and then there will be no excuse for not doing research anymore. Our program actually accredited. We are accredited twice. This is a second time, because the first time was the first program, and then we are actually recently accredited by International Institute of Medical Education and Accreditation. And then it's going to be for the new curriculum also. So now our school is also listed in the World Medical School Directory. That means that once you finish your study here, you can also, you are eligible to take USMLE or Canadian medical license examination if you are good enough. So if you pass those, you can also
go and then study in United States or United Kingdoms or in Canada and then do your postgraduate training there. But of course, it's up to your ability. It's not guaranteed once you finish. So you have to take the exam anyway. Okay, so Ajahn Anand also has said that, we have quite a number of staff, not just only here at the faculty. We also have some of the medical staff also at Silinton Hospital. That should be enough for guiding you through this. We have not just only MDs or medical doctors, we also have non-MD or PhD faculties that can be your advisor for the research. And then we can have more and more staff in the future because some of them are in training at the moment. So I think we should have plenty of resources in terms of teaching. But we know that we are from different generations. You guys probably in this generation, right? Gen Z at the moment. But we are over here. Ajahn Anand, Ajahn Prasad, maybe over here. Yeah, but the majority of our staff is going to be in Gen X or Gen Y. Yeah, well, we do have generation gap. We may understand something differently, but we want to make the accommodation that everyone is happy here. So why we're trying to organize the teaching in the way that everyone is happy. Not just only that I'm giving you a lecture like this, which is going to be some of the lectures we're going to be there, but we want to stress on something else, like you have to your own study. You have to have the hand-on lab, or maybe working in the way that you can have the so-called flipped classroom, that you come and then teach instead of being in the room and then listen to what I'm teaching. And that because we want to make everything that is actually relaxed in terms of, have to be very, like, we have casual thing, like today, right? We have casual Thursday that you can wear the non-uniform thing, but of course it has to be polite. And we want to make rapport to you as much as possible. So we think of you like, I'm not going to say friends because you are young. It's going to be like my kids or my niece or nephews. So we will teach only something that is relevant. So if not relevant, so don't ask me why we have to learn this thing, because this is important. Otherwise, we will not teach you, or we will not let you know about this. But of course, we cannot teach you everything. But we'll teach you something that is actually relevant. And we also, based on the rationales, so everything has to be reasons. They're there for reasons. Not just because I want it or because I like it, but because it's important, and then this is rational. And then, again, we need you to use the research methodology in terms of studying. That's why we focus on research, because we think the research is the tools to get information. And by now, you have a lot of information. You need to know how to express this information. That's why research methodologies and the so-called evidence-based medicine is important. Yeah, all the technologies that we have, we try to apply everything, and then you can see from the tour, the campus tour, we all have all the electronic resources that we subscribe to you. You can learn by yourself. You can learn on the different platforms, your mobile phone, your tablets, or whatever, learn anywhere in your toilets or whatever that you would like to do, because that's going to be fun for studying. And then, we also have the platform like Google Classroom that you actually going to be assigned your homework. You're going to be great that you're going to be, communicating with your professor through this. Also, all the examination will be computer-based, except for some writing that could be on papers.
And we also have the traditional teaching method, like if you're gonna go dissect Chanyai or to cadavers. And then you're gonna learn something new that no one actually teach you, like all the data programming, processing things that I dare that say that no medical school will teach you, because there will be something that we will focus on. So everyone here has to learn programming, AI, application of these technologies, because that will be our strength. You're gonna learn about the creative thinking, innovation, how to design things. We have something like design thinking, how to build all the medical devices, or maybe something that technology is important. But not that, we also gonna teach you the art side of medicine, because medicine also arts and science. We're gonna teach you how to deal with patients passionately, or maybe, you can also learn traditional medicine, like Ajahn Anand said, we used to send students to Taiwan for studying Chinese traditional medicine. I think we're gonna start doing now, because after COVID, I think things can be arranged at the moment. And then, we're gonna bring you to many cultural places. We also have World Culture trip, the annual trip that we bring you to Cambodia, to Ayutthaya, Sukhothai, wherever. We're also gonna have all the ceremonies or traditions in medicines that everyone actually know or are used to. We teach you literatures, not just only the scientific literatures, but also the arts literatures. And this afternoon, we're gonna have the film festival, which is our annual project that, first year students have to do like short film based on what they experienced during their first year of medical school. The teaching will be all in English, of course, except for the part that you're going to communicate with Thai patients, that you are going to use Thai. But of course, we entertain many languages or many possibilities in terms of communications. Not just only that you speak English, but you have to speak proper Thai and proper other languages that you're going to use for your medical career. You're gonna learn clinics mainly in Sirinthorn Hospital, but you're gonna experience our brand new hospital, which, if you make the U-turn down there under the bridge, and then you see that now we have building, very beautiful building. That's gonna be our new clinical sites. But we will send you also to our affiliated hospital, like Bamrung Rat or King Chulalongkorn Memorial Hospital. Right now we have these so-called small clinics, but in the future it's going to be very big, like Ajahn Anand has shown. We also going to send you to study abroad as much as possible. But in the past, because of the COVID things, they're going to be difficult. But now we open a lot of things at the moment. At least this year, we have 2 programs that Ajahn Anand has mentioned. We have design thinking in healthcare in collaboration with Singapore Polytech Clinic that we actually send our students there at the moment. And then for summer, we're going to have a summer course in the United States at Green Bay, Wisconsin, that you're gonna learn about human diseases and society. So that's gonna be fun, of course. So how you gonna graduate from our school? Depending on your academic ability. Of course, you have to learn everything. You have to pass every course and then have your GPA less than 2.
And then you have to pass this so-called comprehensive or national license test. And then have your own project completed, and then presented your project, and you demonstrate that you have achieved all the outcomes that we expect in your portfolio. That's going to be the end of your program here. And then after you finish your program, you have to work for the government for 3 years. There are always questions why we have to work for the government for 3 years. That's because we are a government-based medical school, and there's going to be regulation that everyone that's finished medical school in Thailand, the government-based, has to work for Thai government for 3 years. But I think that as a plus, not as the punishment. That because during the first year, that's also called intern หรือแพทย์ใช้ทุนปีหนึ่งเนี่ย so you can acquire more of the clinical experience, and that is mandatory for you to get further medical training in Thailand. ถ้าไม่ผ่านปีหนึ่ง or if you don't finish the intern, you cannot get into residency training program in Thailand. And I think that's going to be a plus, because many private medical school cannot get into this Thai Chai Tun program, and they have to search for themselves. But for you guys, if you actually finish our program, everyone is going to have this Chai Tun or this intern year automatically. And then you can also, after you become intern, you can also get into, let's say, residency training of any specialty that you are interested in. You can also train in Thailand by the Royal Colleges of Thai Medical Houses, or you can actually get postgraduate training in US, UK, or Canada, like I say, because if you actually get our degree and you pass the exam, then you're going to be eligible to match to the residency training program there. If you are interested in research, you also have the option to get PhD. You can get into the PhD degree program in any subjects that you are interested in. It could be in the medical science, it could be in the medical technologies, it could be in the AI or whatever that interested you. And like I say, getting training program in Thailand can be tricky sometimes, because you need to pass the first year intern, and you have to perform very well in order to be accepted into residency training program. And that's going to be something that you have to prove. Because we are new medical schools, there are always questions about your competencies. It's at the very beginning of our medical school. But now I think we already established, and people know that graduates that are actually from our school are actually equivalent to the other medical school in Thailand. But whether you are going to be accepted or not depends on your performance. You can also apply your knowledge in medicine into the other fields that are actually related. Like if you're interested in architecture, you're interested in engineering, you can also use this. And of course, we also have the opportunity for you to do a degree if you are capable of. But that's going to be, case by case, not everyone. If you are good enough, you're interested in, we actually going to sponsor you. We can give you the scholarship to get master's degree or PhD. Talking about the cost of studying here, and then the most common questions. Yeah, it's expensive. So you can spend at least
I'm gonna say, if you're gonna study here for 12 semesters, so you're gonna spend almost like 6 million before you graduate. And unfortunately, at the moment, we don't have scholarship. So studying here is like investment. So you have to be sure that you actually want to study, and you have to do your best. And I don't know if any of you guys learning music or instrument. If you're gonna buy like a violin, it could be very cheap, like 1,000 baht, up to like 1 million. And why you want to invest into something like, let's say, 1 million baht violins? It's up to you. But you have to know that what you gonna expect to get if you pay like 1 million. Again, if you agree to pay this amount of tuition fee, that means you expect to get what I actually promised you. Okay, so if you are interested in applying, this is probably the slide that you would like to know, right? So now we have the announcement that everyone can apply. You can go into the website of the KMITL registration website, look at the application, but these are summaries of what we actually expected from you. So you should be able to have this qualification. An important thing that, we require you to give us the personal statement for 1,000 words, telling me why you want to study here and what you expect to have. I know that now we have ChatGPT, and we know that some of you guys actually use ChatGPT to write this thing. But this is serious. If you ask the ChatGPT to write it, that means you have to understand what it is writing. Because we are going to ask you about what you actually wrote in your personal statement. Because everyone has to get into the so-called 2 days application process. We're going to have the written examination on January 11, which is a Saturday. So you're going to go and get the computer-based examinations. And then on Sunday, January 12th, we're going to have the so-called multiple mini interview stations. So you're going to enter into at least 5 stations telling you to do what we want to assess you. Like we want to look at your critical thinking, in your ethical concerning, or maybe your general knowledge or your communication abilities. So these are something that you actually have to think about. I'm not going to use these slides because Ajahn already said, but I want to stress on this. You can see that we are not a very big school. We actually accept about 25 to 30 students each year. But it doesn't mean that everyone will finish or everyone will complete our studies. You can see that dropouts are very large. So we have 10% of dropout rate. And that's because you don't know what you are going to do, and you probably don't want to do what you are expected to do. So just to make sure that you actually know what are you going to get, and make a decision whether you want to come here, and you want to come here, you want to, acquire something that I actually promised to you, and then you are more than welcome to join. So that's probably not the best thing that we think is just a state of the art that we can give you at the moment. So if you have any questions, I will be very happy to answer at the end. And that's probably everything that I have to tell you. Thank you very much.
All right, lots of information from Ajahn Tanyapong. I have to tell you that, again, you need to know before you come, because when you're here, you're not going to be able to kind of like change ways easily. So we want to make sure that everybody has the right information before they make the decision to apply here. As we've mentioned before, you've got to know deep down in your heart why you want to be a doctor, and we don't like answers like, because my dad and my mom wants me to be a doctor, because that will not help you succeed. You've got to want it by yourself. And then in our 2-day process, we will actually try to extract that from you. And your performance for admissions is what is going to actually be the measure of why and how you get into this faculty. All right, so without further ado, we're going to change gears. We're going to start our Q&A session, for the students. We have a really great student lineup for you here. Everybody, if you'd like to ask questions, this is your opportunity. Scan the QR code, put in your question for the students, and I'm going to introduce our MD KMITL student body, and then we'll actually get them up on the stage and talk to you. So let us welcome our students, please. Come on up. With enthusiasm, please. One more time. Yes, thank you. You know, it's very hard to be a young person nowadays, and especially having to be up on stage. So let's go ahead and make sure that we support all of our young medical students as much as possible. I'll give you that one. Okay, so I'm going to be facilitating this session here. And can we just go down the line while they're introducing themselves? Please go ahead and throw in your questions, and then we'll try to take as many as possible because we've got to wrap up here at 10:30. So we'll wrap up in just a little bit. But can you please go ahead and introduce yourself very briefly? สวัสดีค่ะ My name is Achiraya Khomniyamaniit, and my nickname is Aim. I'm a first-year student here. Thank you. สวัสดีครับ My name is Putinan Hiran Suksan. My nickname is Bess, and I'm also a first year here. Thank you. Hello, my name is Purin Tataya Apitam. My name is Tonrak, and I'm a second-year medical student studying in MD KMITL. Thank you. Good morning, I'm Sirish Pasroko. My nickname is Tolio, and I'm a second-year medical student here at MD KMITL. Thank you. Good morning, my name is Tara Tintanu, or my nickname is Eve, and I'm a third-year medical student. Thank you. สวัสดีครับ My name is เพชรพิระเมธิกุลนะฮะ My nickname is Namo, and I'm a third-year medical student here, and it's a pleasure to tell our experience to all of you. Oh, thank you again. Let's have another round of applause, please. Okay, so I think we were able to ask some questions, but one of the, let's see, let me get my real-time application up here. Okay, we have a few questions coming in. You can, while they're speaking, you can go ahead and still shoot some questions. Our session is not too long, but we're going to do as much as possible to answer every question. But I see a lot of questions as what made you choose this faculty of medicine. So, shall we begin with you? All right, okay. So for me, since I was young, I was in a lot of STEM competitions, which required a lot of research and independent learning. And upon seeing the MD KMITL, they emphasize especially on the research and for us to be an independent learner, which also apply to how we survive in this field, in the medical field. As a result, I choose this faculty, and as I thought, the Ajahns, they are really open and allow us to think outside the box. I like how you use the word survive, right? Okay, no, it's thrive, right? Okay, Tara, we'll just pass it down this way. So for my reason that why I chose MD KMITL is because when I was actually at your age, I attended the open house. You're still their age, my dear. When I was in high school, I attended the open house, and I think Ajahn Anand mentioned that here you can be the best of both worlds, which is being not only a great doctor, but you can also be a great researcher as well, which really
which I was really interested in both sides of it, and this course allowed me to do both at the same time. So that's why I chose MD KMITL. Thank you, Eve. Okay, how about you, Talio? For me personally, I really view that this curriculum is a really good fit, as it's a interdisciplinary approach where not only you are able to have a strong foundation in the field of medicine, but also in areas of technology and research, where this allows you to pursue many of your interests and see what really best suits yourself, which is why I chose here. Thank you. Thank you, Leo. All right, so there are many reasons actually to which I choose MD KMITL. First is the emphasis on research, especially on technology and innovation. When I was a high school student, similar to Pinamo, I had a chance to partake in many STEM competitions, and also at that time I was interested in biology. So in a way, I'm looking for a medical school of which has an emphasis on the aspect of technology, and I think MD KMITL suits me really well. All right, thank you. Okay, Nong Baz. Okay, Cup. So apart from all of the research that we are heavily focused on, Yes. I would like to emphasize on the environment of the university, as a cohort only consisting of 25 to 30 students. We guarantee that you guys will get maximum amount of care of each student. We also have a housing systems that would further ensure you guys that you will have a great time here. So you like that? You you studied in Hungary, right? Yes. And then what made you like? Because Hungary and Bangkok or Thailand. Yes, there are quite a lot of differences between Hungary medical schools and Thai medical schools. Let's say on the research, we don't really have a lot of like courses back there in Hungary that would like allow me to satisfy my curiosities on the field of research. But however, we do have a lot in here. Let's say in first semester, we have a scientific method courses that would introduce you guys into quite a lot of knowledge that I haven't learned before. And I really like that. Thank you, thank you. Okay, and last but not least, Nong Aim, can you tell us why you chose this program? So because we're the first international medical school in Thailand, I wanted to look for MOU opportunities. For example, we have MOUs with Canada, which Ajahn Sonia just went to sign, and also with many other countries. And it really emphasizes on our importance to be global, to be international. And I just think this medical school would provide me with a lot of opportunities to actually go work abroad and to go international. And even if you don't want to go work abroad, there are still opportunities for research that you can do with other faculties in KMITL or with other country universities, which I just think is like, it's a really great opportunity, guys. Oh, thank you. Well, thank you, everybody, on that panel. We've got another question coming in from the audience, which is, let's see, let me choose a good one. Okay, what is your most favorite subject and why? That's a tough one, you guys. Every subject, right? Because all of your instructors are sitting right here. Who would like to take that? You want? Eve, can you pass the mic down to Eve there? So right now we're in third year, and my favorite subject in third year right now is actually the art of science and diagnosis, because it makes me feel like a step closer to being a doctor, because we have to be able to understand every single organ system, and it also gives us the opportunity to practice our physical examinations on every system, as well as to be able to practice history taking and talking to patients, which I feel is like a step forward to being closer to being a doctor in our clinical years. Thank you. Okay, one more. Oh, yes? You know what you want to share? Okay. Thonrak, yes. Okay, so I'm in second year, and if I were to choose a favorite subject, I would go with anatomy. Okay, particularly because first, we have a really interesting approach to how we tackle the learning of anatomy. That being, we have a synthetic cadaver at our faculty, and then also we have a MOU at Chulalongkorn University, whereby we get to go to see the soft cadaver. These are very special cadavers, whereby
To put it in a nutshell, muscles still look red, arteries are still big, and yeah, you can see all the structures that you learn in the textbooks very clearly inside the real world. Oh, very good. Okay. And then another question, they want to know how serious is the research? Like, I think a lot of people are a little bit not scared, but maybe they want to inquire about the research. So let's go, Talio. Can you tell us about how you're starting on your pathway to doing your own research? Well, when I was in my first year, I'm a second year student, right? When I was in first year, there's a course called Research Methodology, where this is a course that prepares you for your upcoming research in your fourth year. Okay. Thank you, Haptan. So once again, like there's this research course called Research Methodology, where it prepares you on your research on your fourth year. So it teaches you things like how to do a research, statistical analysis, and many types of distributions that would further enhance your skills into doing your research on your fourth year. So that's why I believe that it's whether you do have a background in research coming from high schools or whether you don't, this faculty here, it prepares you during your first year for your upcoming research. So I don't think that's something to worry about. Very good, very good. So I'm going to ask our first year students. I know it's only the first, actually it's the end of our first semester. So what are your favorite courses, and have you actually touched a little bit on research yet? My favorite course? So my favorite course is actually like understanding human behavior, which is more or less psychology and human behavior. And I think this subject could go into research. It's a great research opportunity because the human mind is still something that we're currently like researching on around the world. So I think yes, we're already starting our research, as we also have another subject called scientific methods, where they teach us how to do statistics and also like variables and stuff. Yeah, so I think like these two subjects can inspire me to start my research, which might start in the second year, right? Yeah, so that's what I think. Okay. So if you're asking like, is research really serious? It's serious, but it's not everything that's included here. Okay, so we have another question from the audience, and I think it pertains more to the actual student life. So we can talk a little bit about that, because I'm very sure that your studies are quite intensive, would we say? But you know, being a medical student, that's to be expected. But can you tell us a little bit more about what it's like to actually be a student here, and maybe highlight how you feel, you know, you can touch on your friends or your groupings. I'll let Bess, you can go ahead. Okay, so, hello. Like I said, on the environment part, it's really, really, very supportive of the students here. If I would like to compare between this university and my old universities. Speak a little bit. Yes, hello. So let's say that we have, apart from our medical studies, we have quite a lot of extracurricular activities. Last month, we have sports days. We also have quite a lot of collaborations between the SMST, because we have our Rapnong festivals 2 months ago. So I would say that the amount of the stresses that students would get in this university is going to be, like, it's just, if you can adapt to the courses here, then I don't think that there should be any problems when you study. Like, if you guys are worried about whether you can survive in here or not. We've got 6 survivors up on stage, so you can believe, so far, so you can believe that everything's going to be okay. Actually, can we put up our slides of the fourth years? So usually we have our fourth year students, but something that is very, very unique about our program is that we actually make time for students to do research, and then also to do a lot of international
or to have a lot of international exposure. As Ajahn Anand and Ajahn Tanyapong mentioned, usually our fourth year students would be up here on the stage, but we have a wonderful class. It's called Design Thinking in Healthcare, and that's provided through our collaboration at the Faculty of Medicine with Singapore Polytechnic. And we teach our students how to collaborate and how to think outside the box. I know it's a cliche, but design thinking in healthcare is just the tip of the iceberg of what we want our students to do. So we were going to have them zoom in, but again, the technical aspects were a little bit too arduous. But then can we go to, this was last year, and then this year, actually our students are, and then the next slide, please. This is at the airport, obviously. Do we have? Okay, and then this is them right now. So at the moment, they're doing training in design thinking in healthcare. So if you're wondering whether your students are going to get an opportunity to go abroad, we say yes, for sure, because this is a part of our curriculum. We actually bake it into the curriculum. It is a part of our DNA that we want everybody to have that international exposure. And then we have other opportunities for our students to engage with other institutions. Okay, so what is, I just saw one of the questions, a lot of people are asking about the entrance examination and what is that about, how hard is it, how do you prepare? So I think for the last minute, or 10 minutes roughly, why don't, because you guys all succeeded, right? And then I have to be very clear that all of the scores that you're going to be sending in is only to qualify you for application to our Faculty of Medicine. You must understand that. Just because you have BMATs or SATs, but really we don't have BMATs anymore, so whatever scores you send in are going to be waitlisted against everybody else, and then we're going to use those as your application. And then on the 11th and 12th of January, that will be the admissions round. So you'll have to show us on that day that you can take our test and pass our multiple mini interviews. Okay, so let's go ahead and start with our first years. Can you give your viewers in the other live streams and then also here in the auditorium maybe one most important piece of advice for young students who were just like you, how to get into, but not a hack, because there's no such thing as a hack, right? But I'll give you this too. Okay, go ahead. Okay, so I would first like to say that I was sitting in the audience just last year, and I was really nervous when I was doing the interview. So my tip would be not to panic, and I know it's hard. You're definitely gonna panic when you're in the interview room with the ajahns, because they're gonna make a face at you. But just don't be scared. I promise they're all really, really nice people. And just, try your best to be calm. Yeah. Okay, so my tips for the MMI exam, it would be that please don't stress out too much. Apart from having your knowledge for the knowledge test, I would like to emphasize a little bit more on self-care. So I feel like you need to allow yourself not to indulge on your studying a little too much. I do think that social relations and mental health should be very touched on. And yeah, that's. Oh, so on the topic of MMIs, personally, I believe that if I were to do an MMI, my mindset would probably be to express ความเป็นตัวเอง in the best way possible. You don't technically have to focus on what the other person that is interviewing you thinks of you. Just be yourself and do as you have prepared. Personally, if in terms of MI, I would say that you still need to prepare. Although, of course, work-life balance is really important too. But I think that if you really want to get into the field called medicine, it's definitely going to be something that you'll need to work hard for. And with this, preparation is really crucial, which I find. And to prepare, I would say
looking up on YouTube and searching of like some tips would be, I think, beneficial. ครับ So for the MMI as well as the exam, I would say for the exam, most of you, if you're already on the path to becoming a medical student, you'll already most likely have the knowledge to complete that exam. However, for the MMI, my most important thing is, one is that to be yourself, because I think your judges aren't looking for the most like perfect over the top candidates, but they're looking for people with personalities who will be good doctors in the end. And also the most important thing here, even though we're an international curriculum and international course, we still put a lot of emphasis on manners and like tuwa and respect elders and our jans as well. As Eve has said, being an international student doesn't mean that you can ignore our Thai local custom, because in order to be a good doctor, you still need to respect your patients. And as you see, we are in Thailand, they are Thai. All those manners are essential for you to get the trust and for the patient to trust us as a doctor. And lastly, I want to emphasize on the research. Many of you have heard a lot of research from us, and you guys may be wondering, like, why research? And especially for an interview, it's really important to know our core value of being innovators. As you can see, we are a new faculty, new medical school. We are not as huge, but however, we have our own perks. And for us, we are the forefront of making Thai healthcare as competitive as the outside world. And in order to do that, we do it by research. เคยได้ยินไหมฮะไทยกินไทยใช้ไทยรอด That's our core value. We don't want to export. We don't want to rely on all the expensive medical device. We want to be able to build it by ourselves and make it more accessible to our people. And that's what our ajans, our students are fighting towards it. And we are the new wave. So I want the students here, all you guys, I can see that you guys, all of you want to be a good doctor, right? But in order to be the best that we can, research is essential. And not like other faculty, medical school, it's not an outside project. It's what this country really needs right now. And I'm glad I'm able to be in this organization, and I'm glad that there are many like-minded people who are fighting towards that goals. And it's a pleasure that you guys come here and want to be a part of us. Thank you. Well said. I think, well, we have our next MC in the making. Okay. Well, that kind of brings us to a close with our student session. I know we have many questions that we didn't get to, and I'm sure that everybody wants to ask more, but you'll all have some opportunities to ask questions, especially the parents, in a very exclusive Q&A session. Now, let's give our panel here a round of applause. Thank you very much, Nakha. And you can see moms and dads and students, when you're here, as Ajahn mentioned, we can take up to 50, but we don't. And it's because we wish to take the people that really want to be here, because we really want you to be here. But if you don't want to be here, then you've got to go somewhere else. And when you're here, you'll be taken care of. You can see, moms and dads, the type of relationship that we have with all of our students and our student body. We don't leave anybody behind. And we ensure as much success as we possibly can. So having said that, I'd like to say thank you to everybody here. And then can I just keep you guys on stage really quick? So let me go ahead and make an announcement for the next part of our open house. So students, you have been, or students that have registered and have received numbers. Do you have your numbers? Do you have numbers? Okay, yes, thank you for the thumbs up, thank you. Okay, so
If you have a number from 1 to 50, okay, please check your numbers right now because after I release everybody, it's going to be chaotic here. 1 to 50, can you please raise your hands? Oh, that's a lot of people. Okay, 1 to 50, very good. You are in group 1, okay? You will be in group 1, and then we're going to divide you into a couple smaller groups, but please remain in the auditorium for just a moment. 51 to 100, please raise your hands. Oh, they might be outside. Oh, okay, we have, okay, group 2. 51 to 100, you're going to be in group 2, okay? So we would kindly ask group 2, where'd you go? Where did Janya go? Oh, she's quick. I will have them go down there right now. Okay, group 2, 51 to 100, can you please, if you don't want to stay for the Q&A session, and usually it's going to be conducted in Thai, and it's mostly for your parents. But students, if you want to stay and listen, that's okay, but then you forfeit your space to go on the tour. So you've got to make that decision right now. Parents, if you want to stay, then please do so that we can have other students that might not have received a number to get to go on the tour. But I'd like to invite everybody, 51 to 100, to please follow our students, Namo and Nong Tara, downstairs, and you will begin your tour either at the dormitory, I believe. Excuse me, let me just make sure. Group 2, you're going to start at the dormitories, so we'll have you going down there. So group 2, 51 to 100, if you have any of those numbers, 51 to 100, can you please follow Pinamo and Pitara? Have fun. I hope it doesn't rain either. Thank you. Hello, enjoy your tour. Okay. Very good. And as you can see, we have a little bit of a smaller faculty than most, so we're going to take just a moment to clear everybody out. Parents downstairs, if you'd like to join us upstairs for the Q&A session, and if we have room in the auditorium, please welcome them up here, but in just a second. Give me just a second, please. One moment, please. On the group tour, you're going to get to see our Faculty of Medicine here. You'll get to see our labs, and then you'll get to see a lot of our teaching equipment and our classrooms. Okay. They'll go that way? Okay. All right. 1 to 50, can you please raise your hands? Okay, and you guys all should primarily be students so that your parents can stay in and talk to Ajananan and Ajantanyapo. So, group 1, number 1 to 50, can you please stand up, please? Leo Cha. And then, can you please follow P. Leo and P. Tanrak? Okay, please follow them. Don't leave ahead. Please follow them, otherwise you will get lost and confused in our labyrinth of medical education toys.
Sawadika. Sawadika. Are you guys twins? No, we're sisters. Okay, hold on. Come here. I'm 20. You're welcome. Very much. Okay, I'm sorry for that. So parents, if you're downstairs in the live streaming or if you're in the lecture room, I would like to invite you into the auditorium so that I would like to invite you into the auditorium so that you can join our exclusive Q&A session. Yes. What? Oh my goodness! How is Ajahn doing? Okay, parents, if you're outside and you'd like to join us for the Q&A session, please join us. It's okay, you don't have to have a number. Chanka, please enjoy. Parents, we'll have you in here. You don't have to have a number, it's all right. You can sit wherever you'd like to sit. Chanka, kun main ka? Yes, please. Okay. All right, let's get everybody in here. Welcome, welcome. Welcome. Just a second. I saw my student, but her from Dr. James, but she'll be in here. Yeah, she's like, oh my gosh, those people. Am I getting that old? I guess so. Come on in and join us, please. Yes. Yes. Yeah. In the Q&A session? Yeah. Okay. Sure. We don't have slides. We're not going to do slides. It's just Q&A. Yeah, sure. And then you can talk. Sure. Okay. Thank you, Nika. Okay. So, good to see you. Is it? I think only 3. We'll only need 3. Yes. So you're going to be 4? No, Come on in, please. Chen ka. It's a Q&A session ka. For Q&A for Q&A. Yes, for parents ka. No, cannot tour. Okay, so I'm sorry, no tours, no individual tours ka. And to the podcast. You can sit in here. It's better. You're going to be in time, right? Yes. I'll shoot in English. But you respond in time. Okay, everybody, if you can make it into the auditorium, fill up every seat that you see.
Okay. I think that's great. So let me go ahead and invite Ajahn Anand and then Ajahn Prasad. He is the director of our KMCH hospital. And then Ajahn Tanyapong Natnakon back up to the stage. Ajahn. I'll sit here. Please join us into the auditorium. Please join us in the auditorium. No self-tours, please. No self-tours. I think that's good. Let me give you that. Okay. I'm going to be running into the audience, and we will receive as many questions as you possibly can. I don't speak Thai that much, so I'm going to ask you to either ask your questions in English or in Thai. We can do both, but if you feel, parents, moms, dads, if you feel more comfortable speaking in Thai, asking your question in Thai for maximum understanding and maximum communication, then please feel free to do so in this session, okay? So again, let me introduce Ajahn Tanyapon Natnakon, and then Ajahn Anand Siket Pajan, and then Ajahn Prasad Trivichitsit. He is our director of the new KMCH hospital, and he's one of our founding members. Okay. Okay, questions. How shall we start? Moms, dads. Yes, I'll come here and then I'll go there. กรณีที่นักเรียนสอบไม่ผ่านเป็นรายวิชาจำเป็นต้องซ้ำชั้นทั้งปีไหมคะ คือถ้าดูจากหลักสูตรใหม่ของเรานี่เราเรียนเป็นบล็อกใช่ไหมครับเรียนเป็นโมดูลเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสอบไม่ผ่านก็คือโมดูลนั้นไม่ผ่านก็ลงโมดูลนั้นใหม่จะเรียกว่าซ้ำชั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องขึ้นอยู่กับว่าคือมันก็ต้องนานขึ้นกว่าปกติคือหลักสูตรใหม่นี้เราจะไม่ได้คิดว่าเป็นชั้นนะครับเราคิดว่าเป็นบล็อกคือถ้าผ่านบล็อกนี้ไปได้เหมือนกับเราเหมือนกับเล่นเกมแบบเหมือนด่านนี้ผ่านด่านนี้ไปได้มันถึงจะไปด่านตัดไปได้เพราะฉะนั้นถ้าอย่างในบล็อกที่เป็น Foundation 1เนี่ยซึ่งมีอยู่ด้วยกัน6บล็อกมี6บล็อกย่อยเนี่ยถ้านักเรียนยังไม่ผ่านหมดทั้ง6บล็อกย่อยเนี่ยก็ขึ้นไป Foundation 2ไม่ได้ก็เรียกว่ามันก็เรียกว่าซ้ำชั้นก็เรียกว่าใช้เวลานานกว่าปกติผมคิดว่าเป็นอย่างนี้มากกว่าคือตอนนี้เราพยายามจะไม่พูดเรื่องของ time based education คือเราจะไม่บอกว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ขึ้นอยู่กับว่า competency อะครับว่าถ้าผ่านนั้นได้ก็คือผ่านซึ่งบางคนก็อาจต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นกันนี้ก็แล้วแต่คนเพราะว่าการพัฒนาการของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันค่ะคือผมคิดว่าเราจะพยายามที่จะเน้นเรื่องสิ่งที่เรียกเป็น formative assessment นะครับคือสิ่งที่ทำให้นักเรียนรู้ว่าตอนนี้การเรียนของตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ก่อนที่จะมีการเพื่อจะเก็บเพื่อใช้ในการตัดสินผลนะครับคือมันในการสอบมันมี2แบบใช่ไหมครับก็คือการสอบในแต่ละบล็อกซึ่งเราเรียกว่าเป็นการสอบที่อาจจะเรียกว่ากึ่ง formative ก็ได้เพราะว่ามันจะมีการแก้ตัวกันอยู่ข้างในนั้นได้กับอันที่2คือการสอบตอนที่มันเป็น comprehensive คือการสอบที่ end of บล็อกใหญ่ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการสอบผ่านตกซึ่งเหมือนกับเวลาเราไปสอบ national license อะถ้าเราสอบไม่ผ่านครั้งนี้ก็สอบครั้งใหม่ถัดไปมันก็จะมีการสอบเป็นระยะปัจจุบันนี้อย่าง national license เนี่ยปีหนึ่งมีการสอบ4ครั้งในแต่ละสเต็ปเช่นสเต็ป1ก็จะมี4ครั้งสเต็ป2ก็มี4ครั้งก็นักเรียนก็ถ้าไม่ผ่านครั้งที่1ก็ไปสอบครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสอบผ่านค่ะเรื่องใช้ทุนนะคะ
อย่างระบบอันนี้ใช้ทุนตอนปีไหนแล้วก็ต้องใช้ทุนนานเท่าไหร่อะคะก็ใช้ทุนเหมือนกับโรงเรียนแพทย์อื่นก็คือจบ6ปีแล้วการใช้ทุนได้แปลว่า1ต้องจบหลักสูตรอันที่2ต้องมีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมแปลว่าสอบ National License ผ่านแล้วถึงจะไปทำงานให้รัฐบาล3ปีการไปทำงานให้รัฐบาลนี้มันจะมีระบบที่เรียกระบบจัดสรรแพทย์ใช้ทุนแปลว่าเขาก็จะบอกว่าหน่วยงานต่างๆของในรัฐบาลเนี่ยหน่วยงานไหนบางที่ต้องการหมอไปปฏิบัติงานซึ่งหน่วยงานใหญ่หลักก็เป็นกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมแต่อาจจะมีกระทรวงอื่นเช่นกระทรวงอวเช่นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยหรือว่ากระทรวงกลาโหมโรงพยาบาลของทหารหรือว่ากทมอะไรพวกนี้เขาก็จะแจ้งมาว่าเขาต้องการหมอไปทำงานที่นั่นกี่คนแล้วเมื่อเข้าสู่ระบบที่ระบบจัดสรรแพทย์ใช้ทุนยิ่งตอนนั้นนักเรียนก็ต้องไปสมัครเพื่อไปใช้ทุนตามที่ต่างๆก็จะมีกระบวนการในการที่จะในที่การคัดเลือกซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องหลังที่เกิดขึ้นหลังจากที่จบการศึกษาแล้วแต่ส่วนมากกระบวนการการคัดเลือกมันก็จะเกิดขึ้นในปีที่6อย่างนักเรียนที่รู้ว่าจะจบปีนั้นอย่างเช่นช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาจะต้องลงแล้วว่าเขาจะไปใช้ทุนที่ไหนถ้าเขาจบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาลงว่าเขาจะไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลนี้แต่ถึงเวลาจริงๆไม่จบก็ถือว่าไม่ได้ใช้ทุนซึ่งอันนี้มันเป็นข้อบังคับเป็นออกเป็นกฎกระทรวงมาตั้งแต่ปี2513แล้วว่าคนที่จบหมอในประเทศไทยคือโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ที่เป็นของรัฐเนี่ยจะต้องทำงานในรัฐบาลเป็นเวลา3ปีถ้าไม่ทำงานได้ประมาณ3ปีก็ต้องใช้เป็นเงินซึ่งตัวเลขที่เป็นขนาดอยู่ขนาดนี้คือ 400,000 บาทซึ่งก็น้อยมากครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนที่บรรยายก็คือว่าการใช้ทุนมีประโยชน์มากกว่าเป็นการเรื่องของการลงทุนอันที่1แน่นอนคือจบแล้วมีงานทำแน่นอนถ้าจบแล้วมีงานทำเพราะว่าทุกคนได้บรรจุหมดเนี่ยบรรจุเป็นข้าราชการหมดนะครับก็คือมีงานทำแน่นอนอันที่2ก็คือการใช้ทุนปีแรกเราเรียกว่าเป็นการเพิ่มพูนทักษะหรือเรียกว่าอินเทอร์เนี่ยเป็น requirement คือเป็นข้อบังคับของแพทยสภาว่าคนจะเรียนเป็นแพทย์เฉพาะทางต่อเนี่ยต้องเป็นอินเทอร์ก่อนอย่างน้อย1 ปีคืออยากจะเรียนว่าการที่จะเริ่มใช้ทุนได้ครับจะต้องสอบได้แพทยศาสตร์บัณฑิตและจะต้องได้ใบประกอบวิชาชีพกรรมด้วยคือสอบอย่างใดอย่างหนึ่งไม่สามารถจะการใช้ทุนได้นะครับสมัยเดิมๆเนี่ยมีไปใช้ทุนในฐานะเป็นงานวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับยันถ้าหากว่าเด็กสอบไลเซนส์ไม่ได้ก็จะต้องค้างอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะสอบไลเซนส์ได้ครับการใช้ทุนเนี่ยถ้าเป็นน้องๆที่ไปเรียนต่างประเทศกลับมาแล้วเนี่ยก็ต้องมาสอบขั้นตอนการสอบสรวเขาเรียกว่าหรือ National License Examination 3 paper เหมือนกันเหมือนที่เราสอบนะครับแต่ว่าเขาจะต้องมาฝึกงานก่อนเพราะฉะนั้นการไม่มีที่ฝึกงานเนี่ยเขาจะดิ้นรนมากนะครับเพราะฉะนั้นในค้างท่อเนี่ยประมาณ1,000 กว่าคนที่ไม่สามารถหาโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลที่จะใช้ฝึกอินเทอร์นได้นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเข้าไปปุ๊บมันเข้าในระบบเลยนะครับแล้วก็เป็นอินเทอร์นไปเลยแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเรียนต่อ residency training ครับค่ะรบกวนถามต่อค่ะแล้วถ้านักศึกษาที่เขาต้องการมีแผนที่จะไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะเขาต้องใช้ทุนก่อนหรือว่าไปเรียนต่อแล้วค่อยกลับมาใช้ทุนได้เรียนต่อนี่คือเรียนต่อในประเทศหรือต่างประเทศครับต่างประเทศหรือว่าเรียนเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าไปเรียนต่างประเทศนี่คือถ้ามีพันธะการใช้ทุนอยู่ครับจะต้องจัดการพันธะการใช้ทุนให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะส่วนถ้าหากว่าจะเป็นการเรียนต่อภายในประเทศอันนั้นก็ต้องแยกว่าจะเป็นการเรียนโดยมีต้นสังกัดหรือไม่มีต้นสังกัดนะครับคือถ้าหากว่าใช้ทุนปีที่1แล้วคือเพิ่มพูนทักษะแล้วก็จะไปเรียนต่อเนี่ยบางคนอาจจะขอลาออกก่อนหรือปีเดียวแล้วก็ลาออกนะครับก็ขึ้นกับสาขาว่าสาขาไหนรับบ้างนะครับหรือว่าถ้าหากว่ายังอยู่ในระบบก็ขึ้นกับต้นสังกัดว่าต้นสังกัดจะยอมให้มาอบรมเพิ่มเติมก่อนแล้วก็เอาส่วนที่เหลือไปต่อด้านหลังหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่ต้นสังกัดนะครับคือผมคิดว่าคำว่าใช้ทุนเนี่ยมันทำให้ฟังดูไม่ดีแต่จริงๆแล้วมันคือประโยชน์นะครับผมยืนยันทุกครั้งว่าการใช้ทุนมีประโยชน์เพราะว่าอันที่1คือจบแล้วมีงานทำแน่นอนนะครับ
อันที่สองก็คือว่าเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์การดูคนไข้การเรียนแพทย์ในโรงเรียนแพทย์เนี่ย6 ปีเนี่ยประสบการณ์ไม่พอทำอะไรไม่ได้หรอกครับงั้นต้องมีประสบการณ์การไปทำงานในฐานะของคนที่มีไลเซนส์แล้วแต่ว่าเราไปทำงานแล้วไม่มีคนอื่น cover จะมีคนอื่นช่วยแนะนำแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบการกระทำของเราเนี่ย1 ปีเต็มๆอันนี้เป็นสิ่งที่แพทยสภาบังคับว่าถ้าไม่ทำส่วนนี้คุณจะไม่มีสิทธิ์มาเรียนต่อในประเทศไทยแต่นี้ถ้าจำการจะไปต่างประเทศสามารถไปได้เลยครับจบปุ๊บแล้วก็ใช้เงินแล้วก็ถ้าสอบ USMLE ได้ก็ไปแมทชิ่งต่างประเทศแต่ก็ไปถึงที่นู่นก็ต้องไปเข้าระบบของเขาระบบของต่างประเทศเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า intern หรือ PGY1 ก็คือเหมือนกันก็คือต้องไปทำงานเป็นแพทย์เหมือนแพทย์ general ทั่วไปงานปีหนึ่งเหมือนกันเพื่อจะให้รู้ว่าเรามีประสบการณ์การดูแลคนไข้ได้แล้วถ้าเกิดไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วจบได้บอร์ดได้เซอร์ติฟิเคตของการเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ต่างประเทศกลับมาเมืองไทยก็ต้องมาสอบอีกนะครับจะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเมืองไทยก็ต้องมาสอบผ่านราชวิทยาลัยหรือแพทยสภาอีกทีเพื่อจะรับรองว่าจุดตกลงว่าคุณเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆหรือเปล่าเพราะไม่งั้นคุณจะไม่สามารถมาบอกว่าคุณลงทะเบียนว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมุดบอกว่าผมเป็นหมอผ่าตัดอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเกิดว่าแพทยสภาเมืองไทยหรือราชวิทยาลัยศัลยแพทย์ประเทศไทยเราไม่ยอมรับในปริญญาของคุณค่ะ2 คำถามนะคะคำถามแรกเกี่ยวกับ admission นะคะก็คือว่าที่รอบแรกรับ30 คนเนี่ยค่ะหมายถึงว่า30 คนนี้ไม่จำเป็นต้องฟิล30หรือว่าคือจะมีรอบ2รอบ3รอบ4ไหมหรือว่าถ้าได้30แล้วจบเลยหรือว่าถ้ารู้สึกว่า30คนนี้ยังไม่พอใจก็อาจจะแล้วแต่แล้วก็เปิดรับรอบอื่นๆต่อข้อที่2ก็คือที่ช่วงที่ไปเรียนต่างประเทศนะคะที่มีประเทศอเมริกาประเทศอะไรต่างๆอันนี้คือเป็นตัวเลือกของคณะเลือกให้นักเรียนหรือนักเรียนเป็นคนเลือกหรือว่าดูจากเกรดหรือว่า criteria คืออะไรคะเอาคำถามแรกก่อนนะครับเรื่องของ admission คือกระบวนการการคัดเลือกเราต้องแบ่งเป็นรอบเนี่ยแบ่งเป็นรอบเพราะว่าตาม TCAS นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย total number ของแต่ละปีที่เราจะรับจริงๆเรารับ40 คนตอนนี้เราแบ่งแปลว่าเราจะรับรอบแรก30 คนรอบที่2อีก10 คนตอนนี้ที่เปิดแน่ๆคือเปิด2 รอบนะครับเปิด2 รอบก็คือเปิดรอบแรกที่เราจะคัดเดือนมกราเนี่ยแล้วก็นักเรียนจะต้องยืนยันภายในเดือนกุมภาเนี่ยประมาณเราเขียนไว้30 คนเพราะฉะนั้นเวลาเรานักเรียนมาสมัครปุ๊บเนี่ยเราทำการกระบวนการทั้งหมดของการคัดเลือกเราจะประกาศประมาณสัก40หรือ50 คนเพราะเรารู้ว่าจะมีนักเรียนซึ่งจะไม่เลือกหรือว่าอาจจะสละสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารอบแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราประกาศไปเซซะว่า40 คนนะครับแล้วก็มีคนคอนเฟิร์มที่มีคนยืนยันสิทธิ์แล้ว20 คนมันก็จะเหลือ10 ที่ถูกไหมครับงั้นถ้าเหลือ10 ที่งั้นรอบ2เราก็อาจจะรับได้ประมาณ20 คนซึ่งรอบ2นี้มันก็จะเกิดประมาณช่วงเดือนพฤษภานะช่วงเดือนเมษาพฤษภาช่วงนั้นมันก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนี้ถามว่าแล้วเราต้องรับไหมก็ไม่ต้องรับอะครับอย่างที่คณบดีบอกไปก็คือจำนวนนักเรียนสมัครมาสมมุติ200เราดูแล้วมีเกณฑ์ของการรับของเราถ้าไม่ถึงเกณฑ์ของเรารับเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเช่นเรารับได้20 คนก็20 คนเรารับได้30 คนก็30 คนตามเกณฑ์เวลาตอนที่เข้ามาคือเวลาสมัครมาปุ๊บเนี่ยยื่น qualification มาเราก็จะดู qualification ว่า qualification เข้าตามที่เรากำหนดว่าถ้ากำหนดเบื้องต้นมาว่า qualification เท่านี้แล้ว qualification ไม่ถึงเนี่ยเราไม่อ่านใบสมัครเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือนะแต่ทีนี้พอเราดูแล้วบอกว่าถ้ารับมาแล้วบอกว่าในรอบแรกสมมติรอบแรกสมัครมา250 คนเราดูแล้วเขาเกณฑ์ที่จะเรียกมาสัมภาษณ์หรือมาสอบข้อเขียนเราได้100เราก็จะประกาศว่า100มีสิทธิ์ที่จะมาสอบข้อเขียนกับมาสอบสัมภาษณ์แล้วเราก็จะคิดเอาจากตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกระบวนการการรับเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับว่า qualification ของผู้มาสมัครมันเท่ากับที่เราต้องการเพราะเราไม่อยากให้เสียเวลาด้วยกันทั้ง2 ฝ่ายครับเพราะว่าถ้านักเรียนซึ่ง qualification ไม่ถึงมาถึงปุ๊บเรียนมันก็เรียนไม่รอดครับพอเรียนไม่รอดก็จะมีปัญหามากเพราะว่า
อย่างที่เรารู้ว่ามันเรียนแพทย์มันก็หนักแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงถึงเวลามันก็เราก็จะรู้สึกว่าเสียเวลาด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับอันนั้นคือข้อที่หนึ่งคือเรื่องของ admission นะครับส่วนเรื่องอันที่สองคือเรื่องของการ elective ไปต่างประเทศอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้ามันมีคอร์สที่เราจัดอย่างเช่นคอร์ส design thinking หรือยังคอร์สที่เรามีให้นักเรียนทุกคนไปอันนั้นก็ไปทุกคนได้ส่วนถ้าเป็น elective ที่นักเรียนจะต้องไปหาเองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนมี connection หรือเปล่าหรือถ้าไม่มีเรามี connection เราก็อาจจะติดต่อให้นักเรียนได้อันที่สองก็ขึ้นอยู่กับว่า qualification ของนักเรียนพอที่จะไปได้จริงๆหรือเปล่าอันที่สามก็ขึ้นอยู่ว่าทางนู้นเขารับไหมนะครับเพราะอย่างเช่นอย่างส่วนมากเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่า undergrad เนี่ยตอนที่เรายังไม่ได้ไลเซนส์เนี่ยเวลาไปทำ clinical practice ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยก็จะให้ไปนั่งแบบเข้าห้องเข้าคลาสเรียนตามปกติหรือไม่ก็ไป shadow ซึ่งอันนั้นเราก็อาจจะพิจารณาว่ามันจะเป็นการเสียเวลาสำหรับนักเรียนเพราะอย่าลืมว่านักเรียนของเรามีเวลาที่ต้องเอาไปทำ research นะครับถ้าไปต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไปแค่ shadow เฉยๆมันอาจจะมีประโยชน์น้อยก็จะให้นักเรียนไปเน้นเรื่องของการทำ research มากกว่าไม่ทราบว่าตอบคำถามไหมครับจากเท่าที่ฟังมานะคะวันนี้อาจารย์จะเน้นในเรื่องของว่าที่นี่สอนในเรื่องของเป็น research and innovative medical นะคะซึ่งแตกต่างอาจจะแตกต่างจาก tradition medical อยากถามว่าเทรนในอีก 6-10 ปีข้างหน้าที่ลูกของเราจบไปเนี่ยส่วนตรงนี้ที่มันเน้นในเรื่องของ research เนี่ยหรือว่า innovation เนี่ยมันจะทำให้เกิดความแตกต่างหรือว่ามันจะเป็น benefit ที่ดีกับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่หรือแตกต่างออกไปยังไงคะอันเนี้ยอยากรู้เดี๋ยวให้คณบดีตอบหน่อยก็ได้ครับคือเราเน้นเรื่องทักษะการวิจัยครับเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่หมายว่าทุกคนจบไปจะเป็นนักวิจัยได้นะครับแต่การคิดอย่าง scientific thinker เนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญของการเป็นแพทย์นะการที่เราคนไข้คนหนึ่งก็เหมือนปัญหาหนึ่งนะครับมันต้องเริ่มจากการตั้งสมมติฐานการหาข้อมูลมายืนยันสมมติฐานหักล้างสมมติฐานซึ่งมันเป็นกระบวนการคิดที่เป็น scientific methods เราถึงเน้นในสิ่งเหล่านั้นนะครับถ้าถามว่ามันนอกจากทักษะเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในเรื่องการดูแลคนไข้ต่อไปในอนาคตของเขาแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเขาในการสมมุติจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าเรียนต่อที่อื่นหรือไม่งั้นเวลาสมัครเรียนต่อครับก็จะต้องมีให้เขียนพอร์ตโฟลิโอไปใช่ไหมครับถ้านักเรียนมีประวัติการทำวิจัยมาเคยมีบทความตีพิมพ์ในต่างประเทศโอกาสที่จะได้รับการรับก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนนะคือเราไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะเป็นอินโนเวเตอร์ได้ในอนาคตนะครับอีกส่วนหนึ่งที่มันมีความสำคัญเพราะว่าเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงของการให้บริการสุขภาพในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสอนเรื่อง research เนี่ยทำให้เขาจะเข้าใจมันแล้วก็สามารถจะปรับตัวในการที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ง่ายขึ้นนะที่ผมเรียนให้ฟังนะครับว่าเรามีเวลา6ปีในการเตรียมคนหนึ่งนะครับแต่อาชีพที่เขาต้องทำงานเนี่ยเขาต้องทำงานต่อไปอีก30ปีข้างหน้าไม่มีใครพยากรณ์ได้ว่าทักษะอะไรจะเกิดขึ้นใหม่นะครับดังนั้นทักษะที่เราต้องสร้างคือทักษะแห่งการเรียนรู้ให้เขาสามารถจะเรียนรู้ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เน้นไม่ใช่เราไม่ได้เน้นแต่ว่าคือเราไม่ได้เน้นเรื่องของการท่องจำว่าให้ต้องจำหนังสือตำราได้เป็นเล่มๆเพราะว่าความรู้เนี่ยมันเสื่อมไปในระยะเวลาอันเร็วมากนะครับสมัยผมจบมาเนี่ยอาจารย์ผมบอกว่าอันนั้นคือนานมากแล้วนะครับบอกว่าความรู้ที่คุณมีวันนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งจะหายไปภายใน5ปีนะครับเพราะว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมว่าในตอนนี้ความรู้เนี่ยปี2ปีก็หายไปเยอะมากแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราฝากไว้กับเด็กได้คือทักษะแห่งการเรียนรู้เพื่อทำให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้กับสิ่งใหม่ได้ครับอาจารย์คะ since I'm up here do you want to add anything อาจารย์คะผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนถามมานานแล้วนะครับแล้วไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่ถามคำถามแบบนี้เพราะแล้วเราย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เราตั้งหลักสูตรนี้ใหม่ก็คือเมื่อ8ปี9ปีที่แล้วเนี่ยก็มีคนถามว่าถึงตอนนั้นเราควรจะผลิตแพทย์เหมือนเดิมอีกหรือเปล่าประเทศไทยมีแพทยศาสตร์ศึกษามีการผลิตแพทย์มาเป็น100 ปีเนี่ย
ถึงเวลาที่เราจะผลิตแพทย์เจเนอเรชันใหม่ยังจะเหมือนเดิมอยู่ไหมซึ่งตอนนั้นมีการประชุมที่เรียกว่าแพทยศาสตร์ศึกษาแห่งชาติก็คิดแล้วว่ามันมีการคิดว่าจะแพทย์ต่อไปในอนาคตจะต้องหน้าตาไม่เหมือนเดิมแต่จะมีแพทย์รูปร่างหน้าตาหลายแบบเช่นอาจจะเป็นแพทย์ที่ปกติเป็น practitioner ทั่วไปดูแลรักษาทั่วไปแพทย์ที่เป็นแนวคิดมีแนวคิดใหม่ทำนวัตกรรมแพทย์ที่เน้นเรื่องของการบริหารจัดการอะไรเป็นต้นนั่นก็เป็นที่มาที่ทำให้หลักสูตรของเราเนี่ยคิดว่าเราจะต้องทำเรื่องของแพทย์ที่เน้นเรื่องของการวิจัยเพราะงานวิจัยเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นของการหาความรู้เป็นทักษะที่สำคัญสำหรับการอยู่ในโลกที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นวิธีการที่เราคิดว่าเราควรจะต้องนำเช่นนั้นคราวนี้ในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่ผมเรียนมาตอนที่ผมพูดบรรยายไปจะเห็นว่าตอนนี้มันมีอีก new wave ของการเกิดขึ้นคือการเกิดขึ้นของ AI การเกิดขึ้นของสมองกลกับเรื่องเทคโนโลยีซึ่งมันมาเร็วกว่าที่เราคิดมากนะนี้ตอนนี้เรากำลังจะมีการประชุมแพทยศาสตร์ศึกษาแห่งชาติครั้งหน้าที่ปลายเดือนพฤศจิกายนก็จะพูดกันเรื่องนี้ว่าในอนาคตการผลิตแพทย์ในประเทศไทยจะเป็นยังไงซึ่งทุกคนเห็นด้วยตรงกันว่ามันต้องไปแบบนี้คือเราต้องเน้นเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเรื่องของ artificial intelligence เพื่อจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้พัฒนาของการเรียนแล้วก็การบริการทางการแพทย์ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเริ่มก่อนเราก็ไปก่อนเร็วกว่านั้นถึงเวลาทุกคนก็จะต้องตามกระบวนนี้หมดนะครับผมไม่คิดว่าเรามาผิดทางผมคิดว่าเรามาถูกทางเพราะว่าเราเป็นผู้นำในทุกเรื่องมาก่อนแล้วคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอันที่ต่อไปก็จะต้องมีคนทำประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น niche market มันเป็นคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราผลิตประเทศไทยขนาดนี้ผลิตแพทย์ปีละ 3,000 คนนะครับเราผลิตประมาณ30 คน 1% ของนั้นงั้น 1% อันนี้เป็น 1% ที่เป็น niche market ไม่ใช่ 1% ที่เป็น majority เพราะฉะนั้นเราถึงคิดว่าเราต้องผลิตอะไรที่แตกต่างคือไม่มีเหตุผลที่เราจะผลิตแพทย์ที่เหมือนกับศิริราชจุฬาผมมาจากจุฬานะครับผมอยู่จุฬามา30 ปีงั้นผมก็รู้ว่าเป็นยังไงงั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำให้เหมือนจุฬาเพราะว่าถ้าทำไงก็ไม่มีทางทำเหมือนจุฬาได้แต่เราก็ต้องผลิตอะไรที่มันมีความแตกต่างไปงั้นต้องเข้าใจว่าจะมาเรียนที่นี่มันไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับคือเราไม่คิดว่าเราเป็นโรงเรียนแพทย์ตลาดที่ใครๆก็มาเรียนได้ต้องเป็นคนที่เลือกแล้วว่าจะมาเรียนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะคิดจะซื้อไบโอลินตัว1 ล้านน่ะแต่ว่าเราคิดว่าเรา expect จะได้อะไรจากไวโอลินตัวนั้นไม่ใช่ว่าซื้อไวโอลิน 2-3 พันซึ่งเล่นใครๆก็เล่นได้ Okay, I've got a question. I know I've got a question somewhere over there, but since I'm up here stuck in the middle, I have one question here. จะสอบถามเกี่ยวกับข้อสอบข้อเขียนนะคะถามว่าอะไรครับ รายละเอียดนะคะถามว่าออกอะไรเหรอครับใช่ที่บอกว่าคล้ายๆออกคล้ายๆ BMAT นะคะคือเราแบ่งข้อเขียนเป็น3 พาร์ทนะครับคล้ายๆ BMAT แต่ไม่ใช่ BMAT นะครับอันที่1ก็คือเราสอบเรื่อง critical thinking จริงๆคือ aptitude test นะครับดูเรื่องสติปัญญาโดยทั่วไปวิธีการแก้ไขการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆนะครับอันที่2ก็คือ basic biomedical knowledge อันนี้เท่ากับความรู้ระดับที่เราเรียน high school มาในส่วนของ biology chemistry molecular biology ซึ่งถ้าใครเรียนในหลักสูตรอย่าง AP เนี่ยมันก็เหมือน AP chemistry AP biology AP human anatomy and physiology แล้วก็พาร์ทที่3ก็เป็นเรื่องของการเขียนก็เป็นเรื่องของ writing test สำหรับภาษาอังกฤษ communication in English ที่เป็น written test อีกคำถามนึงค่ะไม่ทราบว่าถ้าจบ GED อะค่ะแล้วน้องสอบได้ AP Bio AP เคมีแล้วก็ AP ฟิสิกส์อะค่ะตรงเนี้ยถ้าสมมุติได้5นะคะน้องสามารถจะมายื่นใบสมัครได้ไหมคะรอบแรกไม่รับ GED นะครับรอบแรกไม่รับ GED เว้นแต่ว่าเป็น GED ที่เหมือนกับว่า complete ไปแล้วคือรอบแรกเนี่ยเรารับเด็กที่อยู่ในระบบเท่านั้นนะครับ
ส่วนรอบที่2รอถ้าใครมีแต่ GED คือไม่เคยอยู่ในระบบเลยแล้วก็เรียนแบบโฮมสคูลแล้วก็สอบ GED อะไรอย่างเงี้ยนะครับรอไปรอบ2นะครับรอบแรกไม่รับ GED นะครับใครยื่นแต่ GED มาเฉยๆไม่พิจารณารอบแรกนะครับขอบคุณมากค่ะ Okay. I've got, hold on. I have to go to the one that I committed to first. Yes, ค่ะ Okay, and then we'll get back to you นะคะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับ admission อีกนิดนึงค่ะตัวสัดส่วนสัดส่วนของคะแนนข้อเขียนกับคะแนน MMI นี่มีแบ่งไว้ชัดเจนไหมคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กับข้อ2คือเรื่องของ capstone เรื่องของการทำ research ในแต่ละปีอะค่ะอันนั้นเนี่ยแต่ละปีก็จะเป็น research ที่แตกต่างกันไปเลยหรือว่าเป็น capstone ใหญ่ๆจะใช้หลักการยังไงอะคะเอาเรื่องแรกก่อนนะครับadmission ของเราก็มี2ส่วนใช่ไหมครับมีเรื่องของ written test กับมีเรื่องของ MMI ครึ่งๆครับ50-50เอาคะแนนอย่างละครึ่งแล้วก็เราก็มีกระบวนการในการที่จะ tabulate ว่า ranking ว่าใครได้คะแนนสูงสุดจนกระทั่งถึงคะแนนน้อยสุดแล้วเราก็ตัดตรงที่เราคิดว่ามันเป็น pass rate ของเรานะครับส่วนเรื่องของ capstone อันนี้อะไรนะก็คือเวลาอย่างเวลา MMI เนี่ยมันจะมีข้อที่มันเป็น critical error นะเช่นทำอันนี้ผิดแน่นอนเนี่ยเราก็จะปรับเป็น0นะครับอันนั้นคือตกเลยนะครับอันนั้นก็จะในส่วนของ MMI แต่ว่าคะแนนข้อสอบก็จะเป็นคะแนนที่ว่าก็เป็นแบ่งไปตามหมวดคราวนี้เรื่องของ capstone นี้มันมีมาไว้สำหรับเผื่อเหลือเผื่อขาดจริงๆ capstone โดยที่นี่คือถ้าไปดูตามในตารางก็จะเห็นว่ามันจะเกิดในช่วงซัมเมอร์จริงๆคือการซ่อมนะครับพูดง่ายๆคือซ่อมแล้วก็ในกรณีที่นักเรียนมีโปรเจกต์หรืออยากทำอะไรที่นอกเหนือจากเวลาที่เรียนอยู่ก็สามารถที่จะไป apply ได้เช่นเขาต้องการจะไปทำรีเสิร์ชเรื่องนี้ที่ไหนก็จะอยู่ในช่วงของ capstone ซึ่งมันจะอยู่ตอนช่วงประมาณเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาของทุกปีในปีที่1 2 3นะครับแต่ปีที่3นักเรียนก็จะไปเน้นเรื่องของการสอบ NL เพราะฉะนั้นจริงๆก็จะมีแค่เดือนพฤษภาเท่านั้นส่วนปี4 5 6มันก็จะยุ่งอยู่กับงานคลินิกคงไม่สามารถทำ capstone ได้แต่เราอยากจะให้นักเรียนนี้ทำงานให้จบ research ภายในปี4เทอม1นะครับพอเวลาเขาขึ้นคลินิกปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเพราะว่ากังวลว่าจะต้องมาเก็บงาน research อีกคือตัวงานวิจัยอะครับสำหรับเด็กคนหนึ่งก็จะมีงานวิจัยที่เป็นของตัวเองนะฮะเป็น individual project ของตนเองนะครับเราจะมีกระบวนการในการที่จะติดตามในช่วงปีต่างๆมีตารางชัดเจนว่าช่วงไหนจะเริ่มจากการพัฒนาโครงร่างวิจัยเริ่มทำต้องส่ง progress report อย่างไรแล้วก็จะจบ final report ยังไงไม่ใช่แต่ละตัวเป็นวิจัยแยกๆกันนะครับ Okay, we've got one right here and then I'll go to the front. อาจารย์ค่ะอาจารย์เมนชั่นว่าถ้าเด็กที่มีวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์นานาชาติเนี่ยจะได้รับการพิจารณามากกว่าคนอื่นถูกไหมคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่เด็กๆในวัยไฮสคูลเนี่ยการที่จะไป publish international เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากก็เลยอยากจะทราบว่าอาจารย์มี policy แบบรับเหมือนที่อาจารย์เมนชั่นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ารับดักแด้ที่พร้อมจะมาเป็นผีเสื้อในนี้แต่ว่าอาจารย์มีนโยบาย open minded รับพวกหนอนที่พร้อมจะเป็นผีเสื้อไหมคะคือผมอาจจะพูดไม่ชัดเจนฮะผมหมายความว่าเด็กที่จบจากเราแล้วมี publication แล้วไปสมัคร residency training หรือไปสมัครเป็น PhD student ที่อื่นนะครับถ้ามีผลงานตีพิมพ์ของงานวิจัยแล้วโอกาสจะถูกรับอื่นก็จะเยอะขึ้นนะครับแต่ของเราเองเราคงจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของการทำวิจัยแน่นอนนะฮะพวกเราทราบดีว่าไฮสคูลนี่ไม่มีใครมี paper publish หรอกครับถ้าถึงมี paper publish ก็ไม่เชื่อครับว่านักเรียนไฮสคูลทำเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้
ก็เป็นโปรเจกต์แอดไวเซอร์บ้างรวมไปถึงมีบริษัทรับทำพอร์ตโฟลิโออะไรเงี้ยครับนะก็ถ้าส่งมาแล้วดูน่าตื่นเต้นมากเราก็อาจจะต้องขอดู direct evidence นะครับ Let me come down here first. I think was there a question over here? And then I'll come back up here. ขอโทษนะคะ ครับขอสอบถามนะครับในอีก3ปีข้างหน้า direction ของคณะและหลักสูตรจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับแล้วเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะโฟกัสในทางด้านใดเพราะเนื่องจากว่าสำหรับเด็กที่จะเข้าในอีก2 หรือ 3 ปีข้างหน้าเขาจะได้เตรียมตัวได้ถูกว่าถ้าเขาอยากจะเข้าที่นี่เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็หลักสูตรทางการแพทย์เนี่ยน่าจะโฟกัสไปอีกแนวทางหนึ่งคนละแบบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆหรือเปล่าครับคือโดยทฤษฎีนะครับก็คือยังไงก็ตามหลักสูตรต้องปรับตลอดทุกไซเคิลอยู่แล้วคือใช้หลักสูตรไป6 ปีจนกระทั่งนักเรียนจบ1 รุ่นอันนี้เป็นข้อกำหนดของกระทรวงอวหรือของสำนักมาตรฐานหลักสูตรอยู่แล้วว่าอยู่ต้องรีไวซ์หลักสูตรทุกๆ6 ปีนะครับหรือในส่วนของแพทยศาสตร์เองเนี่ยก็คือมีการรับรองหลักสูตรอย่างเช่น IMEAC คือองค์กรที่มารับรองหลักสูตรเนี่ยเขาจะรับรองให้เรา5 ปีแล้วถึงเวลาเขาต้องมารับรองใหม่ถึงตอนนั้นคิดว่ามันก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่หลักสูตรมันจะสเตติกอยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าจะเปลี่ยนไปในแนวไหนอันนี้ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีใครทำนายอนาคตได้แต่ถ้าเราดูจากเทรนด์ที่ผ่านมาก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ก็คือลักษณะของการแพทย์มันก็จะต้องมีเทคโนโลยีมากขึ้นมาเอาเทคโนโลยีที่มีมาใช้อันที่2ก็คือ boundary ระหว่าง discipline ต่างๆมันจะหายไปแล้วก็จะมีศาสตร์ใหม่หรือว่าจะมีแขนงใหม่ของการแพทย์ซึ่งเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ก็ท้าทายแต่ว่าถามว่าในนักเรียนเองที่จะเรียนต้องเตรียมตัวยังไงผมคิดว่าก็ดูเทรนด์ของสังคมครับก็ต้องทำตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมแต่สิ่งที่สำคัญคือผมว่าแพชชั่นมันต้องยังอยู่ไงคือคนจะมาเรียนแพทย์น่ะมันต้องถามตัวเองก่อนว่าจะมาเรียนแพทย์ไปเพราะอะไรถ้ามาเรียนไปเป็นเพราะว่ามันก็เขามากันเห็นคนเก่งๆก็มาเรียนอะไรซึ่งก็ไม่ผิดนะครับได้มันก็ไม่มีอะไรแต่บางคนมันมีแพชชั่นว่าทำไมถึงอยากจะมาเป็นหมออันนี้ก็คือถ้าตรงนั้นมันยังอยู่มันไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนเกณฑ์อะไรไปมันก็เหมือนเดิมครับคือผมคิดว่า core competency ของอาชีพวิชาชีพอะครับมันเหมือนเดิมครับเป็นหมอก็ต้องดูแลคนไข้ได้ส่วนอันอื่นๆเนี่ยมันเป็น add on competency ซึ่งเราใส่ลงไปดังนั้นอย่างไรก็ตาม core competency ยังไงก็ต้องเหมือนเดิมนะครับอย่างที่อาจารย์ธัญพงศ์เรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการประชุมเพื่อจะสรุปทักษะที่แพทย์จากนี้ไปควรจะต้องมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวคือจริงๆเราก็ได้โครงร่างมาแล้วแหละว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนช้านะครับคือเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วแน่นอนนะครับโซเชียลสกิลเปลี่ยนช้าครับ behavioral skill เนี่ยเปลี่ยนช้านะ life skill เนี่ยช้าอันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้นักเรียนเรียนรู้ให้ได้ส่วนการปรับตัวเพื่อทันเทคโนโลยีใหม่เนี่ยถ้าหากว่า core skill เขาได้เนี่ยผมว่าเขาสามารถปรับตัวได้นะครับเพราะงั้นเราไม่สามารถสอนทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ So it's the human skills, right? So. ก็ยังไงก็ตามที่นี่ก็ยังต้องผลิตความเป็นแพทย์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นทักษะหรือความสามารถหรือความคิดต่างๆนะครับยังไงก็ต้องความเป็นแพทย์ยังต้องเป็นอันดับหนึ่งนะเพียงว่าเราจะเสริมเข้าไปให้เป็น value added ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับซึ่งผมว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันด้วยซ้ำไปนะครับการรักษาเนี่ยผมว่าเทคนิคการรักษาเนี่ยมันเป็นต้นแบบของการบริหารองค์กรด้วยซ้ำไปนะครับตั้งแต่รู้จักว่าprevention promotion นะครับ diagnosis แล้ว treatment แล้วก็มันใช้เป็นหลักการการแพทย์ผมว่าเป็นต้นแบบของการบริหารนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นแพทย์เนี่ยมันก็ไปแต่ว่าเราจะเสริมอะไรต่อไปในอนาคตตอนนี้การวิจัยมันก็ส่วนหนึ่งแล้วก็วิจัยในแง่ของเทคโนโลยีหรือโน้ตฮาวต่างๆผมว่าตอนนี้มันไปไกลเยอะนะครับแล้วอีก5 ปี 6 ปีเราอาจจะไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วนะครับเราสามารถอยู่บ้านดูได้ทุกอย่างเลยถ้าเรามีอะไรต่างๆนะครับเหมือนกับที่ตอนนี้ที่ผ่านมาก็จะเห็นตอนขับรถนะครับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับก็
เป็นโรงพยาบาล60 เตียงนะครับก็คิดว่าประมาณต้นปีเราก็คงจะดำเนินการเปิดได้นะครับแต่ไม่ใช่โรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์นะครับโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ยังเป็นโรงพยาบาลศิรินธรเพราะโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ต้อง400 เตียง400 เตียงนะครับอาจารย์แพทย์อย่างน้อยต้องประมาณเกือบ200 คนนะครับซึ่งเราคิดว่าศักยภาพตอนนี้เราก็ไปแต่ว่าเราจะเน้นเรื่องของวิจัยนวัตกรรมเพราะว่าเราจุดเด่นของทาง KMITL หรือกระบังเนี่ยนะครับก็คือเรื่องวิศวะนะครับสถาปัตย์นะครับหรือแม้แต่เกษตรนะครับซึ่งผมว่าเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะเน้นเรื่องของ Research Innovation ในส่วนนั้นด้วยนะครับ Okay, we got a question over here. ถ้าเราใช้เกรด A level เพื่อสมัคร admission นะคะแล้วเกรด A level มันยังไม่ออกเราสามารถใช้ university predicted grade apply ได้ไหมคะหรือต้องไปสอบ SAT คะเกรดใช่ไหมครับหมายถึงเกรดในรายวิชาใช่ไหมจะเรียนเป็น A level ใช่ไหมก็อย่างอันที่หนึ่งคือมันมี GPAC ใช่ไหมยังไงต้องส่ง transcript มาอันที่สองก็คือA level ใช้ predicted grade ได้แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือพวกนี้มันเป็นแค่ requirement สุดท้ายก็ต้องมาสอบข้อสอบอยู่ดีนะสมมติว่า predict grade มาว่าสมมติ A หรือ A star อะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอว่ามาถึงมาสอบข้อสอบของเราว่าคะแนนน้อยก็มันก็ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวว่าเกรดที่ส่งมาคือในเวลาสมัครมา qualification ที่ส่งมาคะแนนที่ส่งมาเป็นศูนย์หมดเลยนะครับเราไม่ได้เอามาคิดในการที่บอกว่าจะรับไม่รับนะครับรับไม่รับนี่ขึ้นอยู่กับคะแนนสอบของเราอย่างเดียวนะครับเป็นตัวแค่มาบอกว่าเข้ามาเราจะดูใบสมัครหรือเปล่าแต่เวลาดูใบสมัครเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือว่าส่งหลักฐานเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดมาแต่สมมตินะน้องสมมติว่าในทานสคริปต์มันเขียนว่า B หรือว่า A B plus อะไรก็แล้วแต่ว่า expected grade ที่บอก predicted grade บอกว่าเป็น A หรือ A star เราก็เชื่อสิ่งที่อยู่ใน transcript นะครับแล้วอยากจะถามว่าแบบ weighting ให้ความสำคัญกับ MMI หรือว่าพวก admission test มากกว่าหรือว่ามัน50 ครึ่งไง50-50ครับค่ะ Yes, and we make sure that everything is fair because in Thailand we have so many different types of educational systems, and this is the best way that we can ensure that everybody that's supposed to be here should be here. I believe you have a question. อาจารย์คะตอนนี้คือใช้ BMAT แต่ตามที่เราเข้าใจอะค่ะเดี๋ยวมันจะไม่มีสอบ BMAT แล้วอันนั้นเรื่องของปีหน้าครับยังไม่ผมยังไม่ตอบของปีหน้านะครับปีนี้ยังรับ BMAT ของเดิมอยู่เพราะว่าปีนี้คนที่สอบปีที่แล้วหรือคะแนนยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าปีหน้าไม่รู้นะครับยังไม่ขอตอบเพราะว่ายังต้องขอดูก่อนว่าควรจะใช้คะแนนอะไรขอบเรียนถามอาจารย์เรื่อง admission นะคะของลูกชายนี่คือยังอยู่ในระบบแต่ไปถึงที่อเมริกาแต่จะจบไม่ทันที่จะขอ admission รอบนี้ค่ะก็เลยสอบ GED มาแบบนี้สามารถยื่นในรอบหนึ่งได้ไหมคะหรือว่าต้องรอยื่นรอบสองค่ะเป็น GED ค่ะแต่ยังอยู่ในตอนนี้อยู่ในระบบเรียนอยู่ที่ไหนนะครับเรียนอยู่ที่ college ที่อเมริกาค่ะแต่เขาไม่มีวุฒิปีอะไรครับปีหนึ่งค่ะปีหนึ่งแต่ว่าไม่ได้จบไฮสคูลค่ะเพราะว่าเขาได้ออฟเฟอร์ตอนที่อยู่เกรด10เข้าคอลเลจที่อเมริกาเลยไม่มีวุฒิไฮสคูลเลยค่ะแต่ตอนนี้อยู่ในระบบที่อเมริกายังไม่จบค่ะแล้วก็ขอเป็นวุฒิดิโพลมาก็ไม่ได้ด้วยค่ะต้องรอจนจบก่อนถึงจะได้วุฒิค่ะก็เลยสอบ GED มาก็เลยจะมาถามอาจารย์ว่ายื่นรอบแรกหรือรอบ2แต่มี GED ค่ะตอนนี้เรียนอยู่ college ค่ะปีหนึ่งค่ะแต่เรียนจบมาแค่เกรด10ค่ะเรียนจบเกรด10ค่ะเท่ากับพาสชั้นไป2ปีใช่ไหมครับพาสไป2ปีค่ะแล้วตอนนั้น GED ก็สอบหรือยังสอบ GED กับมาสอบเมืองไทยค่ะเพราะว่ากลัวไม่ทัน admission รอบนี้ก็เลยให้มาสอบ GED เมืองไทยค่ะสอบเรียบร้อยค่ะแล้วตอนนี้เรียนอยู่ college ปีหนึ่งนี่เกรดเทอมแรกออกมายังเกรดเทอมแรกออกแล้วค่ะก็ยื่นเกรดเทอมแรก
ที่ตอนเรียนที่เรียน college นะครับเรียน college นี่เรียน college อะไรอะ เรียน เรียน art and science หรือว่าเรียนอะไรเขาเป็น associate of science ค่ะค่ะไม่แล้วมีวิชาอย่างเช่นมี biology chemistry physics อะไรไหมครับมี chemistry ตัวเดียวค่ะโอ้อย่างนั้นก็อาจจะไม่อย่างนั้นก็อาจจะไม่ qualify ครับค่ะคืออย่างน้อยก็ควรถ้าเกิดว่าเรียนปีหนึ่ง college ก็น่าจะต้องมี chemistry physics แล้วก็ biology 3 ตัวค่ะเพราะมีตัวเดียวเพราะเขาลงเมเจอร์เป็นเคมีค่ะค่ะงั้นรอรอบหน้าแล้วกันนะครับครับ Okay, I got one here and then I'll go back down there. Okay, excuse me. Thank you. ขออนุญาตสอบถามในเรื่องของ admission นะคะหนูสามารถใช้คะแนน UCAT ยื่นได้ไหมคะพูดชัดๆนะคะในเรื่องของ admission หนูสามารถใช้คะแนน UCAT ยื่นได้ไหมคะเรายังไม่รับ UCAT ครับ Okay. Okay, coming down here. Okay. ขออนุญาต3คำถามนะคะทางคณะไม่ได้require portfolio และจะมีการพิจารณานักเรียนที่มีอัจฉริยภาพทางนวัตกรรมอย่างไร แล้วข้อ2ก็คือว่านักศึกษาที่เพิ่งจบรุ่นนี้ค่ะมีใครได้ทำ dual degree ร่วมกับสจร.หรือเปล่าคำถามที่3ก็คือว่าทางคณะมีนโยบายจะเปิดแบบ postdoc หรือว่า postgrad โปรแกรมหรือเปล่าอะค่ะเพื่อรองรับนักศึกษาของเราหรือว่านักศึกษาจากสถาบันอื่นด้วยอะค่ะอันที่1เราไม่ได้รับพอร์ตโฟลิโอนะครับเพราะฉะนั้นใครทำมาก็ทำอยากทำก็ทำมาไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็ไม่ได้รับอัจฉริยะบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรารับมาเพื่อคนที่มี potential แล้วมากรูมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก่งมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับก็ดีไปแต่ว่าถ้าเก่งมาแล้วแต่มาอยู่ในระบบแต่ยังไม่สามารถ comply กับระบบเราได้ก็อาจจะไม่ใช่ target ของเราเพราะฉะนั้นใครคือไม่ต้องไปจ้างคนทำพอร์ตโฟลิโอมานะครับเห็นหลายปีผ่านมาแบบมีมาเป็นปึ้งเลยส่งมาเต็มเลยจริงๆผมไม่พิจารณาเลยนะครับเสียเวลาแล้วก็เสียได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องส่งพอร์ตโฟลิโอมานะครับแต่ถ้าใครอยากส่งมาก็ส่งได้ไม่เป็นไรอันที่2คือเรื่องของ dual degree นะครับ dual degree ขนาดนี้ยังไม่มีนักเรียนคนไหน apply dual degree เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปหลักสูตรเก่าเนี่ยมันรีควายนักเรียนทำรีเสิร์ชตั้ง36 หน่วยกิจอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะได้ second degree นะครับแต่ว่าตอนที่เราapply หลักสูตร ที่กระทรวงอวในสมัยนั้นยังเรียกว่าสกอตอนเมื่อสมัย 8-9 ปีที่แล้วตอนนั้นเขายังไม่มีคอนเซปต์ของการทำ dual degree เพราะฉะนั้นในหลักสูตรเก่านี้ยังไม่สามารถทำได้แต่ในหลักสูตรใหม่นี้นักเรียนสามารถจะ apply dual degree ได้ตอนหลังจากจบปี 3 แล้วถ้าสอบ comprehensive ผ่านแล้วนักเรียนมี research project แล้วก็ qualify ก็สามารถจะเข้าสู่หลักสูตรที่เป็น second degree ซึ่งเป็นปริญญาโทได้นะครับขณะนี้เรามี postgrad โปรแกรมคือปริญญาโทอยู่อันนึงคือปริญญาโทเป็น Master of Science ใน Health Technology Development นะครับซึ่งนักเรียนก็สามารถจะแพร่หรือคนภายนอกที่สนใจก็ได้แต่เรายังไม่มีเรื่องของ postgrad training ในเรื่องของ clinical training เพราะว่าเรายังไม่มีโรงพยาบาลที่เป็น tertiary ที่สามารถที่จะทำเรื่องของ postgrad training ในเรื่องของ clinics นะ Okay, one right here. ค่ะสวัสดีค่ะจะสอบถามเรื่องคะแนน BMAT นะคะคะแนน BMAT เนี่ยน้องสอบไปแล้วคือคะแนนน้องนะสามารถยืนได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราครั้งก่อนที่ปีที่แล้วที่สอบไปเนี่ยไม่ได้ขอใบจริงเอาไว้เพราะเห็นว่าคะแนน BMAT ยกเลิกเมื่อวันที่7นะคะลูกชายก็เลยติดต่อไปทางแคมบริดจ์เพื่อที่จะขอคะแนนตัวจริงทีนี้ทางแคมบริดจ์ก็ตอบมาว่าเขาออกใบตัวจริงให้ไม่ได้เขาให้ได้แต่ลิงก์จริงที่จะก็ส่งอีเมลมาเป็นลิงก์อะค่ะบอกว่าสามารถส่งให้ทางมหาวิทยาลัยแล้วกดลิงก์เข้าไปดูคะแนนของเขาได้ไม่ทราบว่าทีนี้แต่ในลิงก์เนี่ยเขาเขียนว่าจะ expire in 4 week ก็อันตัวเนี้ยเราสามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาเป็นหลักฐานได้ไหมคะแต่คือน้องก็มีสอบเสร็จน้องสอบไปเมื่อไหร่ล่ะครับสอบปีที่แล้วค่ะคือ2 ปีที่แล้วปีที่แล้วปีนี้ยังใช้ไม่คือเวลาคะแนนออกมามันก็จะบอกคะแนนนี้ valid ถึงเมื่อไหร่
ถ้ามีใบรีพอร์ตนั้นที่บอกคะแนน valid ถึงเมื่อไหร่ถ้าตราบใดที่มันยังไม่หมดอายุก็สามารถใช้ได้ครับพอดีคะแนนตัวจริงเนี่ย ใช่ครับ น้องไม่ได้ขอเอาไว้ค่ะ ไม่เป็นไรครับก็เอาที่เคยมีอะครับไม่มีก๊อปปี้อะไรเลยเหรอครับน้องมีแคปเอาไว้แต่ก็แคปไม่เต็มแคปผลเอาไว้อะค่ะแคปแล้วที่เคยมีอยู่เคยไปยื่นที่ไหนไหมครับไม่มียื่นที่ถ้าปีนี้ยื่นที่ขอนแก่นค่ะก็เคยมีเอกสารที่สมัยยื่นที่ขอนแก่นไหมล่ะครับว่ามันมีสำเนามีอะไรอย่างเงี้ยสำเนาที่ขอนแก่นเขาประทับตาขอนแก่นไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับประทับตาก็ได้ครับคือขอให้รู้ว่ามันมีคะแนนอยู่จริงอะครับอย่างนี้ถ้าแคปหน้าจอทางมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ส่งมาด้วยได้ไหมคะว่าเป็นก็ส่งหลักฐานเท่าที่มีมาครับตราบใดที่คะแนนมันยัง valid อยู่ก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าคะแนนมันหมดไปแล้วเช่นเขาบอกว่าอีก4 อาทิตย์จะหมดคะแนนเนี่ยก็แปลว่าตอนที่สมัครมันเท่ากับคะแนนไม่ valid แล้วเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับแต่คือคะแนน BMAT ที่สอบปีที่แล้วถึงปีนี้ต้องใช้ได้2 ปีถูกไหมคะก็ต้องดูจากใบเวลาเขาออกใบคะแนนรีพอร์ตมาเขาจะบอกว่าคะแนนเนี้ย valid ถึงเมื่อไหร่ถูกไหมครับต้องอยู่ในนั้นครับเราเห็นเขาดาวน์โหลดของจริงอยู่ในงานหรือเปล่าวันหน้างานคือต้องเรียนว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่ที่เราแต่ที่อื่นด้วยนะครับมีการยื่นเอกสารปลอมนะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราให้เด็กมาดาวน์โหลดตัวจริงที่เราด้วยในวันที่มาสอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องขอให้เขาเปิดลิงก์ในช่วงวันสอบด้วยให้อยู่ valid ในช่วงวันนั้นนะครับงั้นพอมาแล้วก็มากดลิงก์ให้เราดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วเราถึงจะรู้ว่าคะแนนนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะครับคือเราก็เคยได้เอกสารปลอมนะครับที่อื่นก็เคยได้เหมือนกันนะครับคือเอกสารทุกอย่างขอให้เป็น official นะครับ certify ได้แล้วถึงวันเวลาสัมภาษณ์จริงๆเราจะให้นักเรียนเปิดลิงก์ของจริงว่าหน้าตาเป็นไงแล้วก็ทุกครั้งก็จะมีบอกว่าจำรหัสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับขออนุญาตว่าจำเลยนะครับสำคัญต้องรู้ว่ามีไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเอกสารที่มายื่นเนี่ยเป็นของจริงหรือว่าของปลอมนะครับขอสอบถามเรื่องระบบการเรียนของน้องนิดนึงนะคะตอนนี้น้องอยู่ระบบที่กำลังจะไปเรียน IB 2 ปีสุดท้ายอะค่ะฉะนั้นวิชาที่น้องจะเรียนเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีเคมีแล้วก็ไบโอเป็นหลักถูกไหมคะคราวนี้ฟิสิกส์เนี่ยเห็นตอนที่ประชุมเซสชันแรกบอกว่าจะต้องมีฟิสิกส์ด้วยแต่ว่าฟิสิกส์หรือแมทอย่างใดอย่างหนึ่งครับฟิสิกส์หรือแมทอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งได้ใช่ไหมคะที่เป็น high level อ๋อโอเคค่ะเพราะเมื่อกี้มันเหมือนมีต้องบอกฟิสิกส์เท่านั้นด้วยฟิสิกส์หรือแมทครับฟิสิกส์หรือแมทค่ะครับเชิญทางนี้ครับคืออยากสอบถามค่ะอย่างลูกเรียน IB โปรแกรมนะคะเขาเลือกพวกไบโอนี่ต้องเป็นไฮเลเวลหมดเลยใช่ไหมคะใช่ครับเป็นเคมิสตรีไฮเลเวลแล้วก็แมทไฮเลเวลถูกไหมคะใช่อ๋อขอบคุณค่ะแมทน่าจะเป็นตัว2หรือไม่ก็เป็นแคลคูลัสนะสวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่อง admission นะครับจากอันแรกเนี่ยที่เด็กจะต้องได้มีเกรดเฉลี่ยเกิน 3.5 นะครับแล้วก็สอบ SAT หรือ4ข้อนะครับข้อใดข้อหนึ่งแล้วก็ได้ IELTS เกิน 7.0 เนี่ยทันทีที่น้องทุกคนที่ผ่านเกณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับพอตอนที่จะไปสอบในช่วงที่มหาลัยจัดสอบเนี่ยไอ้ขั้นต้นเนี่ยจะไม่ถูกเข้ามาพิจารณาในการใช่ครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณได้ A star AAA ทุกอย่างไม่มีผลครับไม่มีผลครับต่อให้คุณได้ A star เลยมาก็ไม่สนใจก็ต้องมาสอบเทสของเราอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นขอให้แค่ผ่าน1ใน4ข้อก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับเช่นบอก SAT 1,200ครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับคืออย่างนี้ครับก็ประกอบไปด้วย3ส่วนใหญ่ๆอันที่1คือคะแนนเกรดเฉลี่ยคือ GPA ต้องเกิน 3.25 นะครับอันที่2จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เช่นถ้าสอบ SAT ก็ SAT ถ้าสอบแบทก็ BMAT มาหรือจะอยู่ใน A level จะเป็น IB จะเป็นAP อะไรก็แล้วแต่ขอให้เกินตามไครทีเรียที่เรากำหนดมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่นะครับอย่างเดียวก็ได้หรืออันที่3ก็คือต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษก็จะเป็น IELTS ก็ได้จะเป็นTOEFL ก็ได้ตามไครทีเรียที่เรากำหนดไปนะครับ
ต้องมีทั้ง3อย่างเพื่อจะเป็น eligible criteria พี่จะใช้ในการพิจารณาว่าเราจะเรียกมาสอบสัมภาษณ์หรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมี personal statement นะครับอย่างที่ผมบอก personal statement ไม่เกิน 1,000 คำนะครับเราเขียนมาว่าทำไมถึงอยากจะมาเรียนแล้วอยากได้อะไรจากการมาเรียนที่นี่นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนผมอ่านจริงๆนะครับผมรู้ด้วยว่าใครไปให้ ChatGPT เขียนมาพอถึงเวลาจริงๆก็ถ้าเราถามเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเขียนอะไรมาหรือว่าตอบไม่ตรงกับสิ่งที่เราเขียนมาก็เราก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นการแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะสมัครจริงๆครับค่ะสวัสดีค่ะขอสอบถามว่าเห็นอาจารย์เน้นเรื่องของการที่จะเป็น AI innovation อย่างเงี้ยค่ะทีนี้น้องที่มาสมัครควรจะมีความรู้หรือเขียนโคดดิ้งไต้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีในระดับนั้นด้วยมาก่อนไหมคะก็มีก็ดีครับแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็จะต้องอย่างที่ผมเรียนไปเราจะต้องกลูมเพื่อให้ได้สิ่งที่เราต้องการแต่ว่าต้องแบบ open mind หรือมีความมีวิลลิ่งที่อยากจะเรียนสิ่งเหล่านี้นะไม่ใช่มาถึงแล้วบอกว่าสอนโคดดิ้งสอนโปรแกรมมิ่งแล้วบอกผมไม่อยากเรียนผมไม่เห็นอยากเรียนเลยเป็นหมอจะต้องมาเรียน AI เรียนโปรแกรมมิ่งทำไมก็ไม่ได้เพราะคุณมาอยู่ในหลักสูตรนี้เราเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราอยากจะให้ได้ครับแล้วในข้อสอบ admission จะมีข้อสอบไม่มีครับ ขอบคุณค่ะ Okay, got a question down here. We'll take just a few more questions. We've got to wrap up in a little bit here. Hello. คือผมอยากทราบว่าแบบถ้าเกิดผมเข้ามาเรียนที่นี่แล้วแบบที่อาจารย์บอกว่าเขาเน้นเรื่องพวกแบบการรีเสิร์ชการทำวิจัยนะครับคือผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมเรียนแล้วผมจะได้ทำวิจัยพวกแบบ experimental หรือว่าแบบ literature review แล้วถ้าเป็น experimental จะแบบสามารถทำได้ถึงขนาดไหนครับแบบอุปกรณ์ที่สามารถรองรับในการทำวิจัยครับเราเปิดวิจัยหลากหลายมากนะครับอย่างที่รุ่นแรกที่จบไปก็มีวิจัยตั้งแต่ Basic Research ทำ Wet Lab ทำ Cell Culture ทำเรื่องของนิวรอนทำเรื่องของ AI ก็มีเยอะมีเรื่องของ Psychiatry ก็มีเพราะฉะนั้นงานวิจัยหลากหลายขึ้นอยู่ความต้องการนี้ถ้าสนใจทำ Bench Research ก็เราก็มีห้องแลบที่ทำทางด้าน Cell Culture ได้ Electrophysiology Sequencing PCR อะไรเหล่านี้มีหมดและต่อให้ไม่มีเราก็สามารถมี collaboration กับคณะต่างๆในสถาบันหรือว่าต่างสถาบันได้เช่นเรามีนักเรียนบางคนไปทำ research กับที่จุฬาก็มีคือมันก็เหมือนกับสิ่งแวดล้อมของการทำ research ทั่วไปครับคือของบางอย่างนี่ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับอย่างเช่นก็เกิดสนใจต้องการทำรีเสิร์ชซึ่งใช้เงิน20 ล้านอย่างเงี้ยอันนั้นเราคงไม่สามารถจัดการให้ได้แต่เรื่องเครื่องมือโดยทั่วไปเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสนใจจีโนมิกต้องใช้คนไข้ 30,000 คนอะไรเงี้ยอันนั้นไม่มีที่ไหนรองรับได้อยู่แล้วนะครับคือในกระบวนการการทำวิจัยเนี่ยเราจะมีการคอยชี้นำแล้วก็คอยติดตามเราจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานักเรียนจะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษามีกรรมการงานวิจัยของนักเรียนนักเรียนทุกคนจะต้องเขียน proposal ส่งมาเราต้องผ่าน proposal ผ่าน ethics committee แล้วเรามีเงินวิจัยให้รายละ 200,000 บาทต่อนักเรียน1คนอันนี้เวลาเลือกหัวข้องานวิจัยก็ต้องดูความเป็นไปได้กับดูระดับของนักเรียนอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าเราไม่ได้หวังว่านักเรียนทุกคนจบแล้วจะต้องเป็นนักวิจัยจะต้องได้รางวัลโนเบลอะไรเงี้ยไม่ต้อง Publication ก็ยังไม่แน่ใจว่าต้องมีด้วยซ้ำขอให้รู้กระบวนการวิจัยว่าเราตั้งคำถามแบบนี้เราต้องทำงานวิจัยแบบนี้เพื่อจะหาตอบคำถามให้ได้สรุปผลจากที่เราทำมาแล้วสามารถที่จะตีพิมพ์หรือเผยแพร่ผลงานที่เราทำมาได้ซึ่งเราเน้นเรื่องของกระบวนการ methodology อันนี้มากหัวข้อวิจัยอาจจะไม่ได้เป็นแบบต้องเลิศหรูอลังการแต่ว่าต้องตอบคำถามที่นักเรียนอยากรู้แล้วตอบได้จริงๆไม่ใช่ว่าทำเล่นๆไปเพื่อให้มันมีงานวิจัยเฉยๆแต่เฉพาะ literature review ไม่ได้นะครับต้องทำวิจัยจริงๆ โอเค
Okay, I've got a question over here. ค่ะขออนุญาตกราบเรียนถามเรื่องการตัดเกรดอะค่ะเห็นว่าห้ามต่ำกว่า 2.0 ใช่ไหมคะก็แสดงว่าที่นี่ยังคิดระบบเกรดเป็นอิงเกณฑ์อยู่ใช่ไหมคะมีแนวโน้มไหมคะอาจารย์ที่อนาคตจะลดความเครียดของนักศึกษาลงเป็น S กับ U อันนี้คนละเรื่องกันนะครับผมว่าคนทั่วไปจะเข้าใจผิดนะครับเกณฑ์ 2.0 อันนี้เป็นสเกลใน 1-4 แปลว่าเรายังมีการให้เกรดอยู่อันนี้เป็น 2.0 นี้เป็นมหาวิทยาลัยทั่วไปเลยนะครับคือการที่ติดการถ้าทือได้น้อยกว่า 2.0 ก็เรียกว่าติด probation หรือติดภาคทันอันนี้เป็นกฎเกณฑ์กติกาที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกนะฮะคราวนี้ระบบถามว่าเราจะตัดแบบอิงเกณฑ์หรืออิงอะไรอันนี้ก็คือเวลาแต่ละวิชาเนี่ยเรายังจะแจ้งว่าถ้านักเรียนจะผ่านวิชานี้ได้จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า minimum passing level เท่าไหร่เช่นว่าในรายวิชาหนึ่งมีการประเมินด้วยกัน3อย่างรวมคะแนนแล้วได้100ถ้าได้เกิน60ถือว่าผ่านอันนี้ก็ถือว่าผ่านนะแต่ว่าถ้าได้น้อยกว่า60แปลว่าไม่ผ่านอันนี้จะได้ออกมาเป็นตัวเลขเป็น A B C หรือว่าจะได้เป็น1 2 3 4หรือว่าจะเป็น S กับ U คือผ่านหรือตกอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละวิชาไม่เหมือนกันในหลักสูตรของเราก็จะมีรายวิชาซึ่งมีแต่ผ่านตกก็มีเช่นรายวิชานี้เราต้องการจะดูว่านักเรียนเข้าใจเรื่องของสมมุติIntroduction to Medical Profession เข้าใจเกี่ยวกับชีวิตแพทย์ในเหล่านี้แล้วอาจจะออกเกรดเป็น S กับ U อันนี้ก็ไม่มีผลกับตัวคะแนนสะสมคือ GPA ถูกไหมครับแต่การมี GPA เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็น requirement ของมหาวิทยาลัยแล้วจบคนนึงจะจบปริญญาได้อะอย่างน้อยก็คือต้องเรียนได้ครึ่งหนึ่งของจริงที่เขาสอนหรือเขาประเมินเหมือนยังไงก็ต้องมี 2.0 นี่นะครับคือถ้าไม่มี 2.0 เนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกว่าคนนี้จบปริญญาไปได้หรือเปล่าแต่ในเรื่องของความเครียดในระหว่างการเรียนก็มีวิธีอื่นที่เราจะไปลดเรื่องของเครียดแต่เราไม่ได้เน้นว่านักเรียนจะต้องให้ได้ A นะครับหรือว่าไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องเอาเกรดสูงๆแต่เราเน้นที่เอาคำว่าเขาทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำได้หรือเปล่าจริงผู้ปกครองคงได้ยินมาว่ามีบางคณะแพทย์ที่ทำเกรดเป็น S กับ U แล้วนะครับอันนั้นก็ยังเป็นข้อที่debatable มากว่าจริงๆแล้วการมี S กับ U นั้นเพียงพอหรือไม่นะครับของเราเองเนี่ยในรายวิชาของชั้นปี 6ซึ่งเป็นการในการทำงานในเวชปฏิบัติอันนั้นเป็น SNU อยู่แล้วเราดูแต่ว่าเขามีความรู้พอเพียงที่จะทำงานบนหอผู้ป่วยได้หรือไม่นะครับไม่ได้กระตุ้นกระจายเป็น ABCD นะครับแต่ในรายวิชาก่อนหน้านี้ก็ยังคงเป็น ABCD F อยู่นะครับก็ต้องดูต่อไปครับว่าถ้าทั้งหลักสูตรเป็น S กับ U เนี่ยเวลาไปยื่นคะแนนที่อื่นต่อไปเนี่ยเขาจะรับโดยการจำแนกนักเรียนแบบไหนนะครับก็คงต้องดูต่อไปว่าเป็นอย่างไร Okay, we had a question over here. Did we have somebody over here? No? Oh, yes. รบกวนสอบถามเรื่อง admission อีกครั้งนะคะเห็นบอกว่ามันจะมี2รอบก็คือที่บอกว่ารับทั้งหมด40คนแต่ว่ารอบแรกเนี่ยจะเรียกเอาแค่30คนก่อนที่เมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราเรียกรอบแรกเกิดเรียกมา40คนแล้วได้หมดนี่ก็แปลว่าไม่มีรอบ2แล้วไหมคะแล้วเกณฑ์ในการรับครั้งแรกกับครั้งที่2เหมือนกันไหมเหมือนกับถ้าเกิดเราพลาดครั้งแรกเราสามารถมายื่นครั้งที่2ได้หรือเปล่าคะขอบคุณค่ะยังไงก็มีครั้งที่2ครับขณะนี้เรารับรอบแรก30คนตามที่เราประกาศแต่เราอาจจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์อาจจะเกินไปได้40-50คนแต่ถ้าเกิดว่าใคร accept หมายถึงว่าถึงตอนนั้นไปยืนยันสิทธิ์แล้วก็ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยเรารับหมดนะครับอันนี้รอบที่2ยังไงก็ต้องมีอย่างน้อย10คนนะอันนี้เพราะเป็นข้อตกลงกันอยู่ในระดับประเทศว่าเราจะรับรอบ2ด้วยงั้นคนที่พลาดรอบแรกก็อาจจะมาสมัครรอบ2ได้แต่ไครทีเรียมันก็จะเหมือนกันนะครับแล้วก็การสอบมันก็จะเหมือนกันคือยังมีการสอบข้อเขียนแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์งั้นถ้าสมมุติรอบแรกมาแล้วเกิดตกไปเยอะโอกาสที่มันจะไม่ได้รอบ2ก็มีโอกาสเพราะว่าเวลาเราบอกว่าจะรับไม่รับเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในโควต้าหรือเปล่า
แต่ถ้าเราขีดเส้นอยู่เนี้ยคุณต่ำกว่าเส้นเนี้ยยังไงเราก็ไม่รับต่อให้เรามีที่เหลืออยู่10ที่แต่ว่าไม่มีใครถึงเส้นนี้เลย10คนเราอาจจะไม่รับเลยสักคนก็ได้ครับผมจะถามสัก3คำถามนะครับก็คือลูกสาวเรียนโรงเรียนหลักสูตรไทยแต่ว่าอังกฤษโปรแกรมนี้ว่าเมื่อตอนม.5 ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกานะที่มันจะมี GPA เคยถามโรงเรียนเขาบอกไม่สามารถออกรวมกันได้ครับแต่ว่าตอนเรียนม.4 ได้ 3.9 อเมริกาได้ 4ที่มันจะแบบมารวมกันเป็นได้หรือเปล่าครับที่ว่า 3.25 ขึ้นไปนะครับตอนนี้อยู่ชั้นอะไรครับม.6 ครับม.6 ก็ถ้าโรงเรียนเขารวมให้ก็รวมมาไม่มีปัญหาแต่ถ้าโรงเรียนเขาไม่รวมให้ก็ส่งทรานสคริปต์ของทั้งที่โรงเรียนกับทั้งที่ของมหาลัยกับโรงเรียนต่างประเทศมาก็ได้แล้วเขาจะจบม.6 ที่เมืองไทยเหรอครับถ้าเขาไม่มีเกรดม.5 ตอนนี้อยู่ม.6 ที่ไทยครับไม่แล้วเขาไม่มีเกรดม.5 เพราะว่าม.5 อยู่ที่อเมริกาโอเคครับแล้วอีกคำถามหนึ่งก็แล้วเขาไม่ทรานสเฟอร์เครดิตมาเหรอครับมีใบทรานสคริปต์ก็เอาใบทรานสคริปต์ของที่ทางนู้นแล้วก็ทรานสคริปต์ของที่เมืองไทยเอามารวมกันก็ได้ครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือตอนที่คัดคนมาเพื่อประกาศเพื่อสอบ KMITL กับMMI ครับสมมุติว่าสมัครกัน160คนนะครับแล้วก็ไอ้พวก requirement at least ผ่านกันหมดแล้วก็มี statement มีใบ recommend เนี่ยสมมุติมันทั้ง160คนเลยมีครบหมดก็มาสอบกัน160หรือว่าไอ้ที่อาจารย์บอกว่า50คนไม่ถึงคือถ้าเข้าผ่านเกณฑ์นะครับมีเท่าไหร่ก็เรียกมาสอบหมดนะครับแล้วที่อาจารย์ตอนต้นที่บอก50คนนั่นหมายถึงตอนไหนนะครับที่คัดเหลือ50คนนี่หมายถึงว่าทั้งหมดรวมกันทั้งหมดหมายถึงว่าหลังจากที่160คนมาสอบแล้วเนี่ยเราอาจจะตัดแค่50คนที่เราประกาศว่ามีสิทธิ์ที่เข้าเรียนหลังจากที่สอบสัมภาษณ์กับหลังจากที่ทำข้อเขียนแล้วมาเผื่อคนอาจจะไม่ยืนยันนี้ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับแล้วผมถามคำถามนึงสมมติถ้าเราได้เรียนแล้วไม่ทราบที่พักจะแบบมีที่พักของมหาลัยหรือว่าเราที่พักข้างนอกยังไงนะครับมีดอมพอดีมีเขาพากันไปดูแล้วครับก็มีหอในหอนอกก็มีครับหอนอกก็อยู่แถวๆตรงข้างทางรถไฟตรงซอยเกกีอะไรก็มีอีกเยอะแล้วครับเด็กก็อยู่งั้นเดี๋ยวเราลองถามกับพวกน้องๆที่เขาอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับโดยนโยบายของท่านอธิการบดีครับท่านก็อยากให้นักเรียนปี1ทุกคนเนี่ยมีหออยู่ในข้างในนะครับยันพื้นที่สำหรับนักเรียนปี1เนี่ยน่าจะรองรับได้ทั้งหมดถ้าหากว่าต้องการอยู่นะครับส่วนใหญ่แล้วนักเรียนพออยู่หอในปี1ก็มักจะอยากอยู่ข้างนอกแล้วนะครับไม่ค่อยอยากอยู่ข้างในแล้วครับขอ2คำถามนะคะคำถามแรกก็คือหลังจากที่เราผ่านเกณฑ์ admission เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เข้าสู่การสอบอะค่ะเราจะคัดการสอบก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์ใช่ไหมคะทั้ง2อันพร้อมกันครับทั้งสอบแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็เรียงลำดับใช่ไหมคะลำดับที่1ถึงลำดับที่30ใช่ครับค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือการเรียนผ่านเวค่ะไม่ทราบว่าถ้าน้องเข้ามาเรียนผ่านเวแล้วได้คะแนนของเคมิตใช่ไหมครับของเคมิตครับใช่ค่ะตรงนี้ถ้าน้องได้เกรดดีนะคะเกรด A ค่ะน้องจะมีผลไหมคะในการเข้าที่เนี่ยค่ะก็ที่บอกว่าใช้เป็น1ในไครทีเรียอันเดียวครับของการยื่นหมายถึงว่าถ้านักเรียนที่เรียนเคมีแล้วลงวิชา Human Anatomy and Physiology ได้ A ก็ไม่ต้องยื่น BMAT ก็ได้ไม่ต้องยื่น SAT ก็ได้ไม่ต้องยื่นอื่นก็ได้แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าจะได้นะครับก็ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในการสอบข้อเขียนแล้วก็การสอบสัมภาษณ์พร้อมกันก็แรงพร้อมกันแรงเท่ากับทุกคนนะครับขอบคุณมากค่ะ Any more questions? We've had a lot of questions today. Very great questions. Get all your questions out.
Okay, I gotta, give me a moment. It's an exercise. Okay. We have a question? Oh. แนวคิดและเหตุผลที่อาจารย์เลือกที่จะสัมภาษณ์ชนกับอีก6คณะแพทย์นะคะในเดือนมกราในรอบหนึ่งนะคะ แนวคิดก็คือไม่อยากให้นักเรียนไปหลายที่ครับนักเรียนก็ต้องเลือกครับผมว่าในชีวิตหนึ่งก็ต้องเลือกว่ามันจะเอาอะไรจะเอาทุกอย่างไม่ได้ครับอย่างที่ผมก็เรียนแบบก็คือว่าคุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะมาอยู่ที่นี่คุณก็ต้องคิดว่าจะอยากจะมาที่นี่เพราะอะไรนะครับแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกที่ทำไปเฉยๆก็ผมคิดว่าอันนั้นก็อาจจะไม่ใช่อันนี้ก็เป็นเหตุผลตรงไปตรงมาเลยครับเราตกลงกันทุกที่ครับว่าเราจะทำวันเดียวกันให้หมดเพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาว่านักเรียนจะวิ่งไปหลายที่มากก็ถึงเวลาคนที่ได้ก็ได้ทุกที่แล้วคนที่ไม่ได้คนก็ไม่ได้เลยแล้วถึงเวลาคอนเฟิร์มทีวุ่นวายมากครับนี้เป็นระบบของการที่เราพยายามจะทำแอดมิชชั่นทั้งหลายไม่ว่าทั้งระดับประเทศระดับคณะแพทย์กสพทเลยเราพยายามจะทำให้วันเดียวกันจะได้จบๆเพราะงั้นก็จะมีปัญหาว่าบางคนก็จะติดไปทุกอันเลยวิ่งไปทุกอันบางคนก็ไม่ได้แล้วก็ต้องมารอรอบ2รอบ3มันก็จะไม่จบสักทีครับผมคิดว่าในเราก็เลยเป็นข้อตกลงกันอย่างลับๆในบรรดาโรงเรียนแพทย์ทุกแห่งว่าเราจะทำวันเดียวกันให้หมดจะได้ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นผมอย่างที่ผมเรียนมาตลอดก็คือว่าหลังจากที่ฟังแล้วผมคิดว่าต้องตัดสินใจครับคือถ้ามันใช่มันตรงกับสิ่งที่อยากเป็นอยากได้มันใช่สิ่งที่เราคาดหวังก็สมัครมาครับแต่ว่าถ้ามันไม่แน่ใจหรือไม่ใช่หรือมันมีทางเลือกอื่นคือชีวิตเรามันมีทางเลือกเยอะครับเราสามารถเลือกตอนนี้มีโรงเรียนแพทย์ในประเทศไทยทั้งหมด24แห่งแล้วเพราะฉะนั้นอยากจะไปที่ไหนก็ได้ทั้งที่ก็ต้องไปดูว่าอันนั้นมันเหมาะกับเราไหมมันตรงกับที่เราอยากได้ไหมแล้วเรา afford ได้หรือเปล่าเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างถึงการเลือกไวโอลินนะครับเดี๋ยวนี้มันมีไวโอลินตั้งแต่ราคาหลักพันจนกระทั่งหลักล้านน่ะอยากได้อะไรก็ต้องถามตัวเองว่าทำไมถึงอยากได้อันนั้นแล้วเราสามารถจะได้ไหมถ้าเราสามารถ afford ได้มันใช่สิ่งที่เราอยากได้แล้วเขา deliver สิ่งที่เราอยากได้มันก็เราก็เลือกมาครับอย่างที่ได้เรียนให้ทราบไปเมื่อกี้ครับว่าที่นี้ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับคือถ้ามันใช่ทางเราก็สมัครมาแต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าเลยครับนะคือเราที่เราถ่ายให้ดูว่าเด็กของเราต้อง loss ประมาณ 10% นะเพราะจริงๆเด็กที่ไม่อยากมาจริงๆนะตั้งแต่ว่าไม่อยากเป็นหมอเลยนะอยากเป็นหมอแต่ทำวิจัยไม่ได้เลยนะครับ Any last questions? คือยังไงก็ต้องเรียนนะครับว่าการเรียนแพทย์มีความเครียดผมยืนยันเสมอนะไม่มีโรงเรียนแพทย์ที่ไหนที่เรียนง่ายนะครับใครบอกว่าเรียนที่ไหนเรียนง่ายจบง่ายไม่มีอยู่จริงนะครับเรียนแพทย์ที่ไหนก็เครียดทั้งนั้นแต่ความเครียดก็เครียดกันคนละแบบมันขึ้นอยู่ว่าเครียดเพราะว่ามันเป็น expectation ที่เราหรือว่ามันเป็นเพราะว่าวิชาที่เขาให้เรียนมันยากจริงๆหรือเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่ทางของเรามันไม่ใช่ที่ทางที่เราอยากอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกมาเรียนก็ต้องให้แน่ใจว่าคืออย่างที่เนี้ยเราเน้นเสมอนะครับว่าเราอยู่กันแบบครอบครัวเล็กๆจนเห็นว่าคลาสหนึ่งเราประมาณ30คนงั้นผมเนี่ยรู้จักนักเรียนทุกคนนะครับเรารู้ว่านักเรียนทุกคนมาเรียนที่นี่เพราะอะไรเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาเราก็ช่วยแก้ปัญหาได้แต่ถ้าเข้ามาแล้วบอกว่าโอ๊ยไม่ได้อยากเรียนเลยแม่บอกให้มาเรียนเพราะให้มาเรียนเขียนยังไงก็เขียนไม่ขึ้นครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่เขาจะต้องทำเยอะมากแล้วเราไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ถ้าเขาไม่ทำเช่นถ้านักเรียนคนไหนไม่ทำวิจัยผมยังไงก็ไม่ให้จบอะครับเพราะเราตกลงกันมาตั้งแต่ตอนแรกเราว่าต้องทำวิจัยไงแล้วถ้าบอกเข้ามาแล้วไม่ทำอะยังไงก็ไม่ทำไม่เห็นอยู่เพื่อนอยู่ที่จุฬาไม่เห็นต้องทำเลยอ้าวก็คุณก็ไปเรียนจุฬาสิถ้าคุณอยากจะอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นคืออย่าอาศัยว่ามันเข้ามาได้แล้วยังไงก็ต้องเขียนให้จบนะครับเพราะว่าถ้าไม่ผ่านมาตรฐานเราก็ไม่สามารถจะให้จบไปได้แล้วก็ไม่ใช่เราคนเดียวที่เป็นคนตัดสินนะครับนักเรียนจะโดนตัดสินโดยคนอื่นเช่นการสอบ national license การสอบโดยคนอื่นที่เป็นกรรมการหรือแม้แต่จบออกไปแล้วก็ต้องโดนสังคมตัดสินว่ามี competency หรือไม่มี competency เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การเรียนแพทย์เนี่ยมันอยู่ที่ตัวของนักเรียนค่อนข้างเยอะนะครับคือเขาต้องมีความมุ่งมั่น
แล้วมีความแบบจริงจังกับสิ่งที่จะเรียนเพราะว่ามันเรียนแล้วมีความสุขเรียนแล้วมันใช่สิ่งที่เราอยากเป็นมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ถ้ามาเพราะว่าแค่มันเป็นหนึ่งในมันเส้นทางของชีวิตอันนี้ผมก็ยืนยันเลยว่ามันไม่มีทางประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สุดท้ายจริงๆไม่อยากพูดนะครับแต่ว่าคิดว่าต้องพูดก็คือเรื่องเงินนะครับผมคิดว่าประเมินสถานะการเงินของตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าหลายครั้งแล้วพอเข้ามาแล้วถึงเวลาแล้วมันอาจจะไม่สถานะทางเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ตั้งแต่ต้นหรือเราไม่อยากให้เกิดภาวะที่ต้องเรียนไปแล้วบอกว่าไม่สามารถจ่ายค่าเทอมได้คือเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์งั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเราต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายของการเรียนมันก็แพงแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ใครบอกว่าถ้าเกิดถึงเวลานักเรียนตกแล้วต้องซ่อมอะไรเงี้ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นประเมินสถานะทางการเงินให้ดีก่อนแอพพลายมันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลัง And I'd like to end my part here as the MC with a final thought. You know, we're always talking about AI and why do we need it, research. You know, everybody, we talk about it, but if I were just to tell you that we can honestly say that AI will never replace a doctor. But doctors who use AI will replace doctors who don't. So I want you to really think about, for the next 30 years, when we're old and gray, what kind of doctor do you want? So you need to figure out whether your son or daughter, or whether you would like to join the program, because we have been the pioneer in integrating technology into medicine for over 7 years now. So we understand what we're going to be facing, and we can have the agility with our small faculty, our boutique niche faculty, to be able to combat all of the different types of dynamic challenges that we're going to face. As Ajahn Tanyapong mentioned, we don't know what we're going to face, but we are ready to face it. And I think it's easier to be proactive than to be reactive. And that's why we've been so successful in developing a different type of mindset. So remember, if you want to have a job in the next 50 years, you better be able to harness the power of technology and AI. Because there are still people that want to be those traditional doctors, which is great, but this is not the place where we make traditional doctors. We make doctors that can have that competitive advantage here in Thailand and abroad. So we don't focus on what you want to be. You can design that. And as long as you understand your responsibility as a student, as a parent, then we can all work together, because this is a team. This is a multidisciplinary team where we work, and our outcome is to make the best 21st century doctors as possible. All right? So with that, I'll let Ajahn Anand close out the session. Yeah, so stress is, again, this isn't not a place for everybody. So if you think that your interests align with our directions, you are more than welcome here. You just apply, and we will consider your application. So I think I will conclude by thank you. Thank you for your time, and thank you for your interest in our very small and different medical schools, and hope that you can see some of you here. Thank you so much. Thank you, everybody. All right, so it's almost noon, so restrooms are out to the left, and then we have another faculty program. Thank you so much for coming, everybody. We look to seeing you next year. Please get home safely, drive safely, and thank you very much.